Aduh, aduh, sakét that. Aduh, sakét, brat sakét. Sakét that, pakon sakét that. Ha, aci tapeugah studi banding. Geutanyoe lahé aneuk miet na nyang 3 kilo, na nyang 4 kilo, na nyang modal sehat 5 kilo. Na mi aneuk miet 5 kilo lahé? Na, 5 kilo lahé. Geutanyoe agam, aci tatéh sigoe-goe Teungku. Lakée meu'ah contoh. Nyoe kaca aqua Teungku, nyoe na ie-ie dalam. Meusti tatimang nyoe na sikilo pih nyoe? Na? Hana kan? Siteungoh kilo na? Hana, ulôn tuan rasa nyoe dak kureueng-kureueng 3 on bacut meunan lah. Ubena raya. 3 on ubena raya Teungku. Ubena. Ima geutanyoe, peurumoh geutanyoe, peulahé aneuk geutanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Geutanyoe agam ci tatoh ék ubena raya. Bék tapeugah 2 kilo, wah ubena mantong. Nyoe, nyoe ubena teubiet ék, hase tatoh karieng bu. Malaysia pih hajat. Tapi meunyoe tajak tiak seutôt keuburukan, adak lam meuseujid pih tateumeung meunyoe meunan neujak bak dakwah malam nyoe buta neujak seutôt. Meunyoe neujak malam nyoe bak dakwah neujak mita keubaikan, insya Allah keubaikan nyan neupuwoe. Tapi malam nyoe meunyoe neujak bak dakwah nyoe neujak mita keuburukan, mita keusalahan, nyang keu keusalahan nyan neupuwoe. Maka ci neukalon malam nyoe keuh hana saban niet. Na ureuëng nyang niet ikhlaih that-that ban geujak lam abée geuduek riak deungon dakwah. Tapi na nyang sibok teukalon icok HP ngon keulalée ngon HP tu. HP peugét streaming siaran langsung. Nyan mata nyang keu ateueh HP nyan. Kalon bak HP na sab, na ureuëng komen pat dakwah, nyang jibalah-balah nyan keudroe. Ikari nyan. Tanyong lom, soe dakwah? Kuahe. Oh, ma beres, ramé ureuëng, ramé. Abéh woe mantong jih, abéh woe dakwah jih ni meukalon dakwah, dalé kalon HP. Wai kalon teuk na ureuëng suka 700 droe ureuëng suka. Oh, ma beres that, ipike lé jih keu jih suka, padahai keu lôn hai bangai hai. Meunyoe keu kah jumoh kah kan ho. Ya kan? Maka hana saban mandum. Na nyang malam nyoe geujak jak meukat, ka keu laba sagai, laba meukat, hana laba dakwah. Maka tergantung bak niet. Maka dalam udeb tanyoe nyoe, ci neukalon. Tanyoe na lhée macam nyoe. Nyoe jak bak dakwah malam nyoe na ureuëng lhée macam tipe tanyoe. Na tipe manusia pertama lagée ôn leubue basa Aceh. Lagée ôn leubue. Nyang keudua manusia nyan na model gapeueh. Nyang keulhée manusia nyan na model tanoh. Ôn leubue Teungku jitôh ujeuen simalam beungoh jitôh ujeuen. Tabeudôh beungoh meusineuk ié hana tinggai keu? Hana roh laju. Nyan na manusia model nyan. Simalam beungoh tapi datang bu, ié datang hana teupeu. Meubék ôk tan tinggai. Nyang keudua na manusia model gapeueh. Meunyoe gapeueh na bulu siat Teungku. 15 menit keunong angén, abéh tho lagée thot lom. Geutanyoe na nyang lagée nyan, Bu, itheun sagai ék pintoe rot meuseujid. Abéh dakwah itheun meusiat atau itheun keu singoh, singoh mantong teuingat. Abéh nyan na dua uroe ka abéh. Na nyang keulhée tipe manusia lagée model tanoh. Tanoh sigoe itôh ujeuen Teungku 6 buleuen mantong takueh lam tanoh mantong meu-ié. 6 buleuen mantong ikeubah ié lé tanoh. Maka na manusia model nyan. Abéh tadakwah mulod nyoe keu mulod dikeue, ukeue mantong itheun. Maka na ureuëng teumeureumpok ngon lôn tuan geuceurita, "Teungku, that ingat dakwah droeneuh jameun pulan, pulan, pulan. Meulôn hana teuingat lôn lé, that ingat." Nyan meunan, nyan tipe manusia lagée tanoh. Maka tanyoe bagi lhée. Na ureuëng nyang peurtama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saloh. Saleh, salah, saloh. Di ureuëng nyang saleh geujak geujak deungoe nyang beutôi. Di ureuëng nyang salah geujak geudeungoe nyang salah. Nyang keulhée nyang saloh. Ureuëng saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," ipo ie mata ban geuteubiet meuseujid, silop gob meuraba. Teuh geudeungoe inoe beutôi geuwoe u rumoh ka laén lom, nyan saloh. Maka hadirin yang berbahagia, aci deungoe, Sebenarnya meunyoe tacerita tentang Maulid Nabi, nak nan deungoe lé? Hana yakin tu. Meunyoe bak geutanyoe di Pidie nyoe, hai Teungku, peue peugah-peugah droe Pidie, peue droe di Pidie, hai cit rayeuk inoe. Ilôn rayeuk lôn Pidie keu keuluwarga di Pidie, Teungku. Maka lôn peugah bunoe nyang bak Bang Bismi. Hai nan, inan jameun kon nyang bak rumoh gobnyan. Galom geuwoe Teungku Muhammad keunan, ka lôn woe lôn keunan. Ha, dudoe geuwoe gurèe geutanyoe keunan. Ha, karab jeuet keu keuluwarga lôn manyak keunan Bang Teungku Ibrahim. Ka? Aci neukalon, neukalon. Bak geutanyoe di Pidie nyoe, Teungku. Sang-sang keu Maulud nyoe hana payah tapeuyakin lé ureueng, ya kan? Dubnoe tapeugah acara Maulud, nyan lampu jihias lewat nyan Arab 2 kilo jihias. Tapeugah acara lagèe nyoe rayeuk, tasie leumo ini itu, meunyoe na ureueng jak peugah bid'ah Maulud, han jeuet khauri Maulud, meunyoe Pidie tajak nyan jak peugah Teungku, ha, teumang woe. Ka nyan? Ha, meunyoe tacayeng leumo, meusigoe ngon kulét leumo tatanom nyoe. Hana payah peugah lé. Cuma keupeue tapeugah lom. Ya. Nyoe nyang taneuk peugah malam nyoe, Allah geupeuingat lam Al-Quran, le that-that Allah geupeuingat ureueng meuiman. Padahai meunyoe tapike, meunyoe ka meuiman, keupeue geupeugah lom lé Allah? Teunyata Allah geupeuingat sabe ureueng meuiman. Aci neukalon ayat. Ha, droeneuh nyang na aneuk miet, miet, nyoe sang gabuk that ngon aneuk miet. Nyoe, nyang na aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watèe neubi dot, neubi di, hai tem seungab, neucok, neugiduek ai. Ha? Aneuk maté, manok saboh-saboh umpung giduek aneuk nyang maté. Gadoh gabuk ngon aneuk miet, jak meunoe jak keudeh. Keudeh nyak keudeh. Keudeh u Jrak Manyang ju. Ka, aci deungoe lôn peugah lé. Dalam Al-Quran Allah geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureueng meuiman, peue geupeuingat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka. Bak ureueng meuiman geupeuingat Tuhan. Padahai meunyoe ka meuiman kan ka tajaga droe, tapi Allah geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureueng meuiman, ka tamong lam Islam beuseumpurna. Teunyata Allah geupeuingat lom ureueng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureueng meuiman, ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah." Hai ureueng meuiman, ka seumayang. "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum auladukum wa amwalukum an zikrillah." Hai ureueng meuiman, bèk gata ipeulalè lé hareuta ngon aneuk. Dumpeue Allah geupeuingat sabe-sabe, "Ya ayyuhalladzina ureueng meuiman." Ni that-that dalam Al-Quran, Allah geupeuingat, "Ya ayyuhal kafirun," hai kafé. Ya, ni kalau adak meudeh nyang peureulèe peuingat kan keu kafé, tapi Allah geupeuingat ureueng meuiman. Keupeue geupeuingat ureueng meuiman? Ngat meutamah iman, ngat meutamah keueng iman. Meunyoe meunan Teungku tacok keusimpulan, tapeuingat ureueng nyang ka teuingat. Nyang hana teuingat, cit ka gadôh ingat. Maka ureueng kafé geukheun lé Tuhan lam Quran, "Innal ladzina kafaru sawaun." Ureueng-ureueng nyang ka kafé nyan saban. Pat saban? "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? Oh, ujong bak ujong jih la yu'minun. Mereka tidak, boh na tapeuingat atau hana, sawaun kheun Tuhan, saban. Meunyoe meunan adak hana tapeuingat pih lagèe nyan, tapeuingat pih lagèe nyan. Meunyoe meunan sang-sang hana makna peuingat. Maka Allah nyang geupeuingat nyoe mandum keu ureueng meuiman. Allah Taala geupeugah tsunami nyang ka baroe-baroe ulang tahun tsunami kan? Keu soe geupeugah tsunami nyan? Keu ureueng nyang meuiman. Watèe teuingat, ya Allah, tapeusapat hareuta 50 thon. Neucok lé Droeneuh ya Allah 5 menit. 5 menit jih ié habéh hanco peue nyang na, tapeusapat 50 thon, watèe gadôh 5 menit. Watèe gadôh 15 menit, geupeugah Tuhan. Maka ureueng nyang meuiman meutamah lheueh tsunami, meutamah teuga seumayang, meutamah teuga meuseudeukah, meutamah teuga ibadat. Tapi na ureuëng lheueh tsunami Teungku sampai inoe hat hana geuseumayang. Itanyong lé gob pakon hana neuseumayang. Ilôn tuan Teungku trauma wab tsunami. Watée nyan lôn iba lé ié, lé gulong-gulong lé ié Teungku, sampai uroe nyoe teuingat lôn, sai ka lôn jak bak kulah, watée lôn eu ié kulah ka teubayang keu tsunami. Khusus bak ié kulah sagai teubayang nyan, bak ié bak keudè kupi hana teubayang. Nyan kalon, nyoe meunan gobnyan saban. Na peringatan atau hana, maka Allah geupeugét, peue nyang geupeugét lé Allah mandum na hikmah. Aci neukalon Allah geupeugét meunoe, geupeugét binatang lam donya. Peugét makhluk lam donya nyoe na nyang raya that-that geupeugét lé Tuhan, na nyang ubeuet that-that. Peue nyang raya that peue? Gajah. Gajah ka ubit raya kan? Itu lé aneuk muda karing, pane raya gajah Teungku, ka raya dinosaurus lom. Dinosaurus tapeugah-peugah sagai na Teungku, tapi hantom taeu. Inoe karing na tom eu dinosaurus? Pat takue, nyang na ka Dina Mariana sagai. Meunyoe na nyang na ilée tapeugah. Nyang na taeu gajah, Allah geupeugét gajah ubit raya, geupeugét nyang ubeuet that-that Tuhan. Nyang paleng ubeuet na teupeue? Virus. Virus paleng ubeuet, nyan hana takalon virus. Ha, virus, maka HP nyang hana jibuka lé, taba bak tukang HP peugah ka itamong virus. Maka saban that lagée meunoe virus pun, lagée lawét nyoe, kan nyoe, kan nyoe, empat tuléh, neukalon peutai tuléh. Na pandemi tuléh. Pandemi nyan corona, corona nyan virus. Ya, virus nyan na tadoh nyan. Na tadoh virus corona. Hana Teungku, tadeungoe sagai na, tadeungoe na, taeu hana. Kan saban lagée makhluk nyang na di Aceh nyoe, na makhluk saboh di nyoe kôb yo keu makhluk nyan. Abu Chik di nyoe jameun yo keu makhluk nyan. Na tapeugah, tapi hantom taeu. Nan teupeue makhluk nyan? Maob. Maob tapeugah na, tapi hantom taeu, hantom taeu maob. Hana cit tuléh bak HP, maob. Hana teubiet. Tatanyong bak Google, apa itu maob? Beutôi Google, saya nggak tahu, bang. Meunyoe meunan virus lagée nyan jih, virus corona, hana taeu Teungku, hantom taeu, peugah-peugah sagai. Ituléh bak spanduk na lôn kalon ituléh, "Hati-hati dengan corona, jangan lupa pakai masker, jaga 3A, jaga jarak, pokok jih jangan lupa cuci tangan." Ipeugah gamba na lôn kalon gamba corona lagée aneuk gurundong na. Ya kan? Ai lagée aneuk gurundong, berarti corona nyang keuh aneuk gurundong. Oh, ijak lé aneuk miet nyoe. Oh, na habéh-habéh kan. Habéh dakwah baru habéh ni. Ijak lé keunoe, ijak lé keunoe. Upai likot pih na ureueng teumeugot. Teumeugot, ha, na lheueh podium lom. Aku cit deungoe ikoh tameh podium. Ka, aci deungoe lom. Allah geupeugah gajah, geupeugah nyang paleng ubeuet bék tapeugah virus. Nah, nyang paleng ubeuet nyang tateupeue nyoe inoe. Leubeng. Leubeng, eh? Leubeng ka halôh that, ci neukalon Allah geupeugah gajah, geupeugah leubeng. Nyan dua droe, dua boh golongan ureueng kalon. Nyang peurtama ikalon lé kafé, nyang keudua kalon lé ureueng meuiman. Watée ikalon lé kafé, meunoe cara ikalon. Tuhan geupeugah gajah, nyang kheun kafé. Gajah nyoe cukôp le manfaat. Bak gajah tayue tarek kayée lam uteuen nyang raya-raya. Rhot moto lam lueng tayue beuet bak gajah, le that manfaat gajah. Tapi Tuhan geupeugah leubeng keupeue. I leubeng nyan jangankan tayue tarek moto lam lueng, aneuk manok rhot lam lueng han ék beuet. Meunyoe meunan keupeue geupeugah leubeng Tuhan? Ha, bak itanyong keupeue geupeugah Tuhan? Sang-sang meunoe, Tuhan sang-sang teugeupeugot nyan keu mayang-mayang. Padahai bak Tuhan hana istilah mayang-mayang. Itanyoe ureueng meuiman kon meunan takalon. Kiban cara takalon tanyoe ureueng meuiman? Nyan, meunoe cara takalon. Allah geupeugah gajah, hana aneh gajah. Pakon hana aneh? Karena gajah raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Geupeugah mata gajah hai Tuhan sineuk-neuk ubé teuntée dua batré. Geupeugah ulée gajah ubé tong Indomie. Ôn punyueng gajah ubé tika duek i meulasak. Babah gajah ubé amak seuet payak. Geupeugah até gajah ubé yong ma. Geupeugah lambung gajah ubé dispenser. Geupeugah gaki gajah ubé tameh meulasak. Geupeugét kantong peuranakan rahim bak iduek aneuk gajah di dalam pruet nyan, ubé kulkas lhèe pintoe. Meunyoe meunan hana susah cara akai, hana susah bak peugét. Tapi nyang leubeh aneh bak geutanyoe nan teupeue, ya, bak ureueng meuiman, leubeh aneh leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Tanyoe taseumajoh, leubeng seumajoh. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe aneuk, leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Kadang-kadang cit talo geutanyoe lom, na ureueng di Karieng, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, na ka lheueh leubeng. Beutôi hana ikheun lé leubeng, pun tatuka peurumoh lé dua. Ya kan? Meunyoe meunan watèe taeu leubeng nyoe, masya Allah, hai tanyoe meutakalon han deuh, Allah geupeugah. Meunyoe meunan teubiet surah bak tanyoe, surah Tauhid, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Allah di atas tiap sesuatu itu kuasa. Nah, itu cara laén takalon. Itanyoe takalon ngon kacamata agama, beda ngon kafé. Kafé ikalon ngon mata ulèe. Maka bak tanyoe na kalon ngon mata, geuboh mata dua boh Tuhan, mata ulèe nan na sipeuteuk mata até. Hai. Neukalon binatang na beda ngon tanyoe? Leumo ngon tanyoe na beda? Meunyoe taeu rot organ tuboh saban, tanyoe na ulèe, leumo na ulèe, man beda sagai. Leumo na iku, tanyoe hana iku. Ka, tapi ci neukalon geupeugah lé Allah, leumo leupuk atai beudôh ulèe meunoe, ulèe ngon punggong santeut kan? Santeut ulèe ngon punggong. Meunyoe meunan, keupeue geupeugah santeut lé Allah ulèe ngon punggong? Leumo nyoe hana iseumiké sapeue, iseumiké ngon ulèe keu ipeuteubiet ngon punggong. Artinya seumiké sagai beuna pajoh ngon toh, nyan urusan leumo. Tanyoe geubalek lé Tuhan, geupeumanyang ulèe, geupeumiyueb punggong. Oh lheueh tapajoh inoe tapiké ngon ulèe. Lheueh tapiké ngon ulèe tapeutreun bak dada, bak dada na até. Oh lheueh nyan lheueh abéh taseumiké nyang hana paih barô tapeutreun u yup, ipeuteubiet lé punggong. Nyan kalon. Nyang keujeuet Allah geupeugah tanyoe ngon binatang beda, geutanyoe geupeumanyang ulèe, ulèe ngon seumiké. Nyang meunan di leumo binatang laén, ulèe ngon punggong santeut, kareuna iseumiké lé ulèe, asai jeuet itoh kabéh urusan. Ka? Ka saboh. Meunyoe meunan tapeuingat ureueng nyang ka meuiman ngon. Ka? Tanda-tanda ureueng meuiman geupeugah lé Nabi. Ureueng meuiman saban lagèe eungkôt tacok lam ie. Tacok eungkôt lam ie tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat, imeulawan-lawan eungkôt nyan. Watèe lheueh imeulawan-lawan eungkôt nyan, tacok lom eungkôt nyan, tatiek lom lam ie. Teutrok lam ie susah peue seunang? Ha? Seunang. Pakon seunang? Kareuna ie nyan teumpat eungkôt. Maka neu tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Di eungkôt teumpat lam ie nyoe. Watèe trok lam ie seunang, sabab nyan teumpat. Tacok keubeue saboh di Karieng taba bak binéh kubang. Teutrok bak binéh kubang, na payah kheun bak keubeue dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang? Hana. Pakon? Kareuna kubang nyan cit teumpat keubeue. Lôn tanyong bak droeneuh, bui pat teumpat? Oke. Entang meuhi hék bacut. Ka, hormati dan. Bui pat teumpat? Teumpat bui lam uteuen, Bu. Ya kan? Teumpat bui lam uteuen. Aci tamupakat sigoe di Karieng, lakèe meu'ah ku tamupakat di Karieng tagunci pintoe pageue mandum. Nyang hana pageue tagunci pintoe rumoh. Tapakat ramé-ramé ureueng Karieng talét bui. Tabuka meuseujid. Tapeulét bui, bui lôb lam meuseujid. Eh, ilôb? Pakon? Kareuna meuseujid kon teumpat jih, kon teumpat bui. Bui teumpat droe lam Maka bui tée talét han lôb lam meuseujid, teutap mita uteuen. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng nyang han tem ibadat, hana peue tapeugah meuseujid, kon teumpat lagée lam uteuen meusapat ngon bui. Ya kan? Hana susah. Nyang awak meu'en chip, awak meu'en game lawét nyoe, nyang tahu dak awak nyang meuseujid, Teungku, tacok, taikat jaroe, taikat aki, taték lam meuseujid, seutrok. Kon teumpat droe jih bui dul bola uteuen jih teumpat ngon peuet boh aki nyan. Meunyoe meunan tanyoe na teumpat droe maséng-maséng, tapakat ureuëng ibadat bak ibadat, beuo taék. Buya hai tajak majlis taklim pada nyoe, sabru peunoh meuseujid. Buya hai tajak u dayah, mu keudéh u dayah. Buya hai tajak bak dakwah, cit ka teumpat droe geuh. Hana susah. Nyan, meunyoe meunan itu tanda-tanda ureuëng beriman. Ka, meunyoe meunan cerita keu mulod malam nyoe. Ci deungoe peugah keu mulod, peugah beu lom. Nyak meutamah iman, kadang na aneuk miet barô-barô nyang galoi deungoe. Tanyoe ka lheueh tadeungoe, ka keuh taduek that cit. Nyak meupakat ngon awaknyan. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe, kadang ka sering neudeungoe deungon saboh nyan ureuëng peugah-peugah kan, tapi lôn peugah ilôn lom. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ci neudeungoe uroe-uroe nyang paleng rayeuk lam donya nyoe, nyang mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama uroe lahé Nabi. Keu soe mulia nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad kon nyan uroe nyang paleng mulia. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng mulia adalah Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra Mi'raj? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Jadi, melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka nyan khusus keu Nabi uroe nyang paleng gét Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe gét Teungku? Gét lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Ya, neukalon. Itanyong lé ureuëng Lailatul Qadar Teungku, treun malaikat, lahé Nabi, pi soh langét treun malaikat. Malam lahé Nabi, ci deungoe lôn peugah beu cerita lahé Nabi. Watée lahé Nabi Teungku, malam lahé Nabi nyan teunang, seungab, seungu, binatang meusaboh hana meusu. Meudédé khueng hana meusu watée lahé Nabi, teunang that-that. Beda that ngon lahé tanyoe. Watée lahé tanyoe Teungku asée nyang paké yup moh. Ibeudôh tatiyup asée nyan iplueng keudeh, pakat asée laén jisa lom keunoe. Watée lahé Nabi hana su binatang, seungab, teunang watée lahé Nabi. Malam nyan angén hana leupie that. Su'um pih hana su'um that lagée malam nyoe. Teunang lahé Nabi, ubena malaikat, "Tanazzalul malaikatu warruh." Malaikat geutreun mandum, budiadari treun mandum. Watée lahé Nabi Teungku, iblih-iblih meusaboh hana trok, jén-jén hana trok. Nyang keujeuet watée lahé ubena Nabi, watée lahé hana geumoe. Itanyoe mandum watée lahé tamoe. Pakon tamoe Teungku? Kareuna trok iblih. Watée trok iblih ijak, iblih iteugon bak pusat, iputa bak pusat. Nyang keujeuet watée lahé tanyoe meunan lahé iteugom laju lé bidan Teungku, ikoh taloe pusat ilée. Koh taloe pusat. Taloe pusat jeuet takoh, nyang bék takoh taloe silaturahmi. Maka tanyoe iputa bak pusat Teungku, nyang keujeuet tanyoe moe mandum. Itanyoe watée lahé kon aneuk ilée moe, awai ma moe. Di ma pih simalam beungoh, meunyoe hana lahé-lahé Teungku, dua malam, dua malam geumoe. Aduh. Aduh, sakét that. Aduh. Sakét, brat sakét. Sakét that. Pakon sakét that? Ha. Aci tapeugah studi banding. Itanyoe lahé aneuk miet na nyang 3 kilo, na nyang 4 kilo, na nyang modal sehat 5 kilo. Na mi aneuk miet 5 kilo lahé? Na, 5 kilo lahé. Itanyoe agam, aci tatéh sigoe-goe Teungku. Lakée meu'ah contoh. Nyoe kaca aqua Teungku, nyoe na ie-ie dalam. Meusti tatimang nyoe na sikilo binoe? Na? Hana kan? Siteungoh kilo na? Hana, ulôn dua rasa nyoe dak kureueng-kureueng 3 on bacut meunan lah. Ubinoe raya. 3 on ubinoe raya Teungku. Ubinoe. Ima geutanyoe, peurumoh geutanyoe, peulahé aneuk tanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Geutanyoe agam ci tatoh ék ubé noe rayang. Bèk tapeugah 2 kilo, wah ubé noe mantong. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, hasé tatoh karieng bu. Malaysia payah jak. Mi karieng nyoe, lhèe tiga minggu hana teubiet. Na peue tatan ubat jeungla payah tameugantung. Ék ka lheueh teubiet, ie mata ka abéh. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, teungku, nyoe ubé noe teubiet ék. Nyoe tatoh bak lueng bak irigasi, terot ie, terot ék lam ie, blum, jibeudôh ie, teungku, jeuet arah muka nyan. Nyang habéh sakét, nyang habéh sakét lom teungku, lheueh tatoh teubiet nyang meusikhan. Alèh nyan, iteubiet halé, tamong halé, nyan kok sakét teungku. Nyan meunyoe jeuet ta-eu miyueb roh tanyong, nyang jeulaih ho keuneuk jak. Ya kan? Nyang ci deungoe lôn peugah nyoe studi banding, bèk enteuk na bahasa meunoe, meunoe peugah bahasa, Teungku Wahid ado buet lucu. Kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Tapi peugah Pak Ji pitan jeuet. Ipeugah na nyang lôn kalon bak dakwah lôn, ikomen meunoe, "Teungku gadoh peugah-peugah lawak hana manfaat. Peugah lawak bak dakwah hana manfaat. Nyang nonton dakwah jih na manfaat ma aku." Troh bangai awak deungoe. Ci deungoe lé. Tanyoe neukalon. Aneuk geutanyoe, ku tanyoe geupeulahé lé ma tanyoe 5 kilo. Ci neubayang teuk 5 kilo ku. Masya Allah. Tanyoe meunyoe teubiet ék ubé noe teungku payah jak Malaysia. Trok Malaysia itimbak ngon laser, ipanco teungku, ban brup iteubiet ék nyan baru tagusok pruet. Kadang bak dokto Malaysia padum bak nyoe, misalnya berapa dokto, ijaweueb dokto 15 juta, 15 juta ipeugah. Roh taseuôt la ilaha illallah. Kupajoh boh, kupajoh bu kari 15 ribèe, pajoh ék 15 juta. Mahai yum ék ngon yum bu gob. Soi dokto Belanda kali ukeue woe keunoe pajoh ék mantong ngat murah, ngat meuhai, teubiet ngat murah. Nyan kala, ureueng inong geumeulahirkan sakét that, sakét that. Maka ilôn trok bak keunan teuingat lôn, ya Allah, sakét that mak geutanyoe peulahé tanyoe. Watèe geupeulahé tanyoe geumoe, aduh, aduh. Iteubiet su geukadang, "Mak oh, mak oh." Nyan sakét that, watèe sakét teuingat keu mak, "Mak oh." Padahai lakoe sampai. Cukai lakoe lôn ka hôi. Mak oh. Padahai cit uap lakoe sakét. Cit hana gaya padahai sakét. Pakai Malaysia bak rumoh sakét beusalin dituléh Malaysia, rumah sakit ulah lelaki. Di Malaysia ngon cit nyang awak jak Malaysia nyoe. Ya, na sakét ha. Man meunyoe tanyoe na agama bacut, bak sakét nyan roh takheun, "Allah, Allah." Nyan teungoh sakét nyan, meunyoe na ureueng tanyong geujak keudéh, teungoh ngoh lom. Puta ka trok. Han lé, han lé, han lé, hai kulé sakét that. Nyan teungoh sakét. Han lé, watèe lheueh nyan, tanyong lom, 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 lom. Nang geutanyoe lé ureueng, na ureueng lom-lom, pakon tan, ikarieng na. Kadang padum boh aneuk miet, peuet teungku. Agam ban peuet teungku, hawa kuinong saboh teuk, ka hawa lom. Padum boh aneuk miet ka limong teungku, limong awaknyan teungku, inong ban limong, hawa kuagam saboh teuk, ka hawa lom. Kalau padahai sakét that. Nyang limong nyang ka lahé nyan teungku, hana teubiet rot pintoe mandum, na nyang grob rot jeundela dua droe. Hai operasi keu rot jeundela teubiet. Tapi roh takheun lom, lom. Ha, neukalon. Meunyoe meunan cit meunan geupeugah Tuhan ku, teungoh sakét nyan sagai teuingat deuh. Nyang pada kheun Allah, Allah. Nyang ka teuingat keu Allah, ma oi, teuingat keu ma. Nyang keujeuet dia geupeugah sakét di Tuhan. Fir'aun, Fir'aun seumu jeuet hana sakét. Nyang Fir'aun nyan hantom sakét, jangankan sakét ulèe, beureusen hantom. Hantom beureusen Fir'aun meusigoe, hantom prih, hantom beureusen. Maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hantom sakét. Nyang keujeuet bak geutanyoe, pakon Tuhan hana geuboh sakét-sakét bak tanyoe. Meunyoe hana geuboh sakét Tuhan, tuwoe keu Tuhan. Sebab gara-gara sakét ingat keu tu. Pakon hana geupeugah ureueng di karieng nyoe seunang mandum. Teungoh-teungoh kaya, ka itrön lé susah, teungoh-teungoh susah, iék lé seunang. Nyak teuingat keu Tuhan. Nah, nyoe kode. Hai. Aci neubeudôh neubloe moto Pajero Sport saboh. Nyang model baru lawét nyoe moto Pajero nyan. Ka na droeneuh mi? Hana, nyoe peubloe tanoh-tanoh blang neubloe. Peubloe rumoh-rumoh udeb bloe. Ban tabloe moto saboh boh Pajero, boh Alphard, moto mewah nyan. Ban taék u dalam sab tabuka pintoe, ipudeb AC leupie meusab-sab. Alèh nyan lam moto bèe wangi taék peunoh moto beudôh beurangkat jak u Banda Aceh ku. Ban tateubiet sab iba lé supir, ban meuteumeung jalan itam hi jigaih supir. Cu cakat 130 iplueng moto ku. Ipudeb musik di dalam. Deng, deng, deng. Nyan na ureueng meuratéb di dalam. Pat takue. Bom tabah meulahai bak kaca pion, ijak u supir, itulak keudeh supir. Ho, bèk keunoe iba. Ya kan? Teungoh su musik, moto mangat that, hana ureueng meuratéb. Pajan ureueng meuratéb, teuret moto lam lhok. Geureuboh meusin top ban sabah moto, la ilaha illallah. Utu Abu Syik likot, bèk tajam that kaba. Nah, baru bèk tajam, bunoe 130 na peugah teupeu. Rupanya donya meunan geupeugah Tuhan, maka geupeugah teunang-teunang Tuhan. Neu-eu keu Malaysia teungku. Ubena ureueng Aceh lingkeue laôt Malaysia tajak tamita péng. Baroesa geupeugah lé Allah banjir. Peugah banjir, ié paih. Leumok rumoh-rumoh tu. Nyan baru teuingat keu Allah, baru meuratéb la ilaha illallah, kita tidak pandai bersyukur ini itu. Hanyot moto lagèe hanyot broh bak geutanyoe ku. Ya, jih jai that-that moto, tapi meunan geupeugah Tuhan. Ya, kan. Bak tanyoe pih lagèe nyan, watèe ka trép-trép geupeugah gempa teuga Tuhan. Hi, gempa. Watèe meugok-gok, hai, puta lé, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cok ju HP tuléh, gempa. Tanyoe lé ureueng pat nyan, ikarieng, karieng ta, jrat manyang, jrat manyang ta, pokok jih jrat ateueh glé. Meunyoe ka gempa, mandum meuratéb. Peugah tsunami Tuhan Banda Aceh, watèe geugok-gok padum watèe nyan, 8,7. Iyup, bam! Ureueng bak jalan rubah teungku. Nyan mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan kon ureueng Islam meuratéb, Cina peunayong sidai plueng meuratéb, "Lai, lai, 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 lai." Walai ma tu lai. Nyan kan. Rupanya meunan geupeugah Tuhan, watèe ka sakét, ka teuingat keu Tuhan. Maka ureueng inong nyan geupeugah Tuhan, "Allah, aduh, aduh mak eu." Ka teuingat keu mak lom. Untông hana geukheun lé mak keu nyan, watèe nyan teuingat keu kèe. Teuingat péng ureueng na teuingat keu keulong. Beulakèe mutang han kabi. Aduh, mak eu. Neupeumaaf ku, mak eu. Aduh. Ya, sakét that ku. Ya, itanyoe mo. Oh, teukeudi na mak tuan di sampéng. Salah-salah mak tuan ku mo. I mak tuan, aneuk dua bèk kamoe lé, aneuk, ka meuratéb, aneuk, ka keu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, gimana peugah malako ki lansa, pa aneuk iwoe, lo kalau ku telepon. Ka geumo mak tuan. Na mak bidan di sampéng. I mak bidan pih ka geumo jih. Bèk mo mandum. Nah, lagèe, lagèe. Lagèe pih ka geumo. Nyang habéh gura nyoe mandum mo teungku. Ijak burông Malaya, burông-burông imo. I burông lheueh mugreb seutèl ju ut ut kapoh lhèe malam hana ipiôh i burông nyan. Itanyong lé burông laén, keupeue kamoe? Itanyong lé burông nyan, kiban kamoe, agen chip ka lahé lom. Tapi watèe lahé Nabi hana mo teungku. Nabi hana geumo watèe lahé Nabi, watèe lahé Nabi teunang seungab lahé Nabi teungku. Meunan lahé trok dua droe ureueng inong malam nyan. Soe trok? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Soe Asiah? Asiah nyan soe? Oh, buet peurumoh Imam Syafi'i tu. Hei, Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi, man peurumoh Fir'aun peubuet keunan ku. Ah, ci neudeungoe lôn peugah nyoe. Asiah ngon Maryam nyoe dua droe ureueng inong nyang cukup kong iman. Siti Maryam ku geupeulahé aneuk, hana lakoe, diejek lé ureueng ban saboh nanggroe. Sai meurumpok ureueng Aci tapeugah studi banding. Geutanyoe lahé aneuk miet na nyang 3 kilo, na nyang 4 kilo, na nyang modal sehat 5 kilo. Na mi aneuk miet 5 kilo lahé? Na, 5 kilo lahé. Geutanyoe agam, aci tatéh sigoe-goe Teungku. Lakée meu'ah contoh. Nyoe kaca aqua Teungku, nyoe na ie-ie dalam. Meusti tatimang nyoe na sikilo binoe? Na? Hana kan? Siteungoh kilo na? Hana, ulôn tuan rasa nyoe dak kureueng-kureueng 3 on bacut meunan lah. Ubena raya. 3 on ubena raya Teungku. Ubena. Ima geutanyoe, peurumoh geutanyoe, peulahé aneuk tanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Geutanyoe agam ci tatoh ék ubena raya. Bék tapeugah 2 kilo, wah ubena mantong. Nyoe ubena teubiet ék, hase tatoh ikarieng ku. Malaysia pih hajat. Mi karieng nyoe, lhée tiga minggu hana teubiet. Na peue tatan ku bak jeula pih hana meugantueng. Ék ka lheueh teubiet, ie mata ka abéh. Nyoe ubena teubiet ék, Teungku, nyoe ubena teubiet ék. Nyoe tatoh bak lueng bak irigasi, terot ie, terot ék lam ie, blum, jibeudôh ie, Teungku, jeuet arah muka nyan. Nyang habéh sakét, nyang habéh sakét lom Teungku, lheueh tatoh teubiet nyang meusikhan. Alèh nyan, iteubiet halé, tamong halé, nyan kok sakét Teungku. Nyang meunyoe jeuet ta-eu miyueb roh tanyong, nyang jeulaih ho keuneuk jak. Ya kan? Nyang cit deungoe lôn peugah nyoe studi banding, bék enteuk na bahasa meunoe, meunoe peugah bahasa, Teungku Wahid ka buet laju. Kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Tapi peugah bak jih pitan jih. Ipeugah na nyang lôn kalon bak dakwah lôn, ikomen meunoe, "Teungku gadoh peugah-peugah lawak hana manfaat. Peugah lawak bak dakwah hana manfaat. Nyang inonton dakwah jih na manfaat ma keuh." Troh bangai awak deungoe. Ci deungoe lé. Tanyoe kalon. Aneuk geutanyoe, ku tanyoe geupeulahé lé ma tanyoe 5 kilo. Ci neubayang teuk 5 kilo ku. Masya Allah. Geutanyoe meunyoe teubiet ék ubena Teungku payah jak Malaysia. Trok Malaysia itimbak ngon laser, ipanco Teungku, ban brup iteubiet ék nyan baru tagusok pruet. Kadang bak dokto Malaysia, padum bak meunyoe misalnya berapa dokto, ijaweueb dokto 15 juta, 15 juta ipeugah. Roh taseuôt la ilaha illallah. Kupajoh boh, kupajoh bu kari 15 ribèe, pajoh ék 15 juta. Mahai yum ék ngon yum bu gob. Soi dokto Belanda, kali ukeue woe keunoe pajoh ék mantong ngat murah, ngat meuhai, teubiet ngat murah. Nyan kan, ureueng inong geumeulahirkan sakét that, sakét that. Maka ilôn trok bak keunan teuingat lôn, ya Allah, sakét that mak geutanyoe geupeulahé tanyoe. Watèe geupeulahé tanyoe geumoe, aduh, aduh. Iteubiet su geukadang, "Mak oh, mak oh." Nyan sakét that, watèe sakét teuingat keu mak, "Mak oh." Padahai lakoe sampai. Cukai lakoe lôn ka hôi. "Alah, aduh. Mak oh." Padahai cit uap lakoe sakét. Cit nyang hana gaya bala sakét. Pakai Malaysia bak rumoh sakét beusalin dituléh Malaysia, rumah sakit ulah lelaki. Di Malaysia, cit nyang awak jak Malaysia nyoe. Ya, na sakét ha. Man, meunyoe tanyoe na agama bacut, bak sakét nyan roh takheun, "Allah, Allah." Nyan teungoh sakét nyan, meunyoe na ureueng tanyong, geujak keudéh, teungoh ngoh lom. Puta ka trok. Han lé, han lé, han lé, kulé sakét that. Nyan teungoh sakét. Han lé, watèe lheueh nyan, tanyong, lom, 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 lom. Nang geutanyoe lé ureueng, na ureueng lom-lom, pakon tan, ikarieng na. Kadang padum boh aneuk miet, peuet teungku. Agam ban peuet teungku, hawa kuinong saboh teuk, ka hawa lom. Padum boh aneuk miet ka limong teungku, limong awaknyan teungku, inong ban limong, hawa kuagam saboh teuk, ka hawa lom. Kalau padahai sakét that. Nyang limong nyang ka lahé nyan teungku, hana teubiet rot pintoe mandum, na nyang grôp rot jeundela dua droe. Hai operasi keu rot jeundela teubiet. Tapi roh takheun lom, lom. Ha, neukalon. Meunyoe meunan cit meunan geupeugah Tuhan ku, teungoh sakét nyan sagai teuingat teuh. Nyang pada kheun Allah, Allah. Nyang ka teuingat keu Allah, ma oi, teuingat keu ma. Nyang keujeuet lé geupeugah sakét di Tuhan. Fir'aun, Fir'aun seumu jeuet hana sakét. Nyan Fir'aun nyan hantom sakét, jangan kan sakét ulèe beureusen hantom. Hantom beureusen Fir'aun meusigoe, hantom prih, hantom beureusen. Maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hantom sakét. Nyang keujeuet bak geutanyoe, pakon i Tuhan hana geuboh sakét-sakét bak tanyoe. Meunyoe hana geuboh sakét i Tuhan, tuwoe keu Tuhan. Sebab gara-gara sakét ingat keu tu. Pakon hana geupeugah ureueng di Karing nyoe seunang mandum. Teungoh-teungoh kaya, ka itrön lé susah, teungoh-teungoh susah, iék lé seunang. Nyak teuingat keu Tuhan. Nyan, nyoe kode. Hai. Aci neubeudôh neubloe moto Pajero Sport saboh. Nyang model baru lewat nyoe moto Pajero wen. Ka na droeneuh mi? Hana, nyoe peubloe tanoh-tanoh blang neubloe. Peubloe rumoh-rumoh udeb bloe. Ban tabloe moto saboh boh Pajero, boh Alphard, moto mewah nyan. Ban taék u dalam sab tabuka pintoe, ipeudeb AC leupie meusab-sab. Alèh nyan lam moto bèe wangi taék peunoh moto beudôh beurangkat jak u Banda Aceh ku. Ban tateubiet sab iba lé supir, ban meuteumeung jalan itam hi jigaih supir. Cui takat 130 iplueng moto ku. Ipeudeb musik di dalam. Deng, deng, deng. Nyan na ureueng meuratéb di dalam. Pat takue. Bom tabah meulahai bak kaca pion, ijak u supir, itulak keudeh supir. Ho, bèk keunoe iba. Ya kan? Teungoh su musik, moto mangat that, hana ureueng meuratéb. Pajan ureueng meuratéb, teuret moto lam lhok. Geureuboh meusintop ban sabah moto, "La ilaha illallah." Musoh Abu Syik likot, bèk tajam that kaba. Nah, baru bèk tajam, bunoe 130 na peugah teupeu. Rupanya donya meunan geupeugah Tuhan, maka geupeugah teunang-teunang Tuhan. Neu-eu keu Malaysia teungku. Ubena ureueng Aceh lingkeue laôt Malaysia tajak tamita péng. Baroesa geupeugah lé Allah banjir. Geupeugah banjir, ié puah. Leungop rumoh-rumoh tu. Nyan baru teuingat keu Allah, baru meuratéb la ilaha illallah, kita tidak pandai bersyukur ini itu. Hanyot moto lagèe hanyot broh bak tanyoe ku. Nyan ideh jai that-that moto, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyan kan. Bak tanyoe pih lagèe nyan, watèe ka treb-treb geupeugah gempa teuga Tuhan. Hi gempa, watèe meugok-gok, hai peugah lé gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cok ju HP tuléh gempa. Tanyoe lé ureueng pat nyan, i Karieng, Karieng ta, jrat manyang, jrat manyang ta, pokok jih jrat ateueh glé. Meunyoe ka gempa mandum meuratéb. Peugah tsunami Tuhan Banda Aceh watèe geugok-gok padum watèe 8,7. Iyo bam, ureueng bak jalan rubah teungku. Nyan mandum meuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kon ureueng Islam meuratéb, Cina peunayong sidai plueng meuratéb lai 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 lai. Walai ma pula. Nyan kan. Rupanya meunan geupeugah Tuhan watèe ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Maka ureueng inong nyan geupeugah Tuhan. Allah. Aduh. Aduh mak eh. Ka teuingat keu mak lom. Untông hana geukheun lé mak keu nyan watèe nyoe teuingat keu kèe. Tena péng ureueng na teuingat keu lôn. Beulakèe mutang han kabi. Aduh mak eh. Neupeumeu'ah ku mak eh. Aduh. Ya, sakét that ku. Ya, itanyoe mo. Oh, teukeudi na mak tuan di sampéng. Salah-salah mak tuan ku mo. I mak tuan, aneuk dua bèk kamoe lé, aneuk ka meuratéb, aneuk ka keu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, gimana peugah malako ki lansa, pa aneuk iwoe, lo kalau telepon. Ka geumo mak tuan. Na mak bidan di sampéng. I mak bidan pih ka geumo jih. Bèk mo mandum nyan, lagèe, lagèe. Iya pih ka geumo. Nyang habéh gura nyoe mandum mo teungku. Ijak burông Malaya, burông-burông imo. I burông lheueh mugreb seutèl ju ut ut kapoh lhèe malam hana ipiôh i burông nyan. Itanyong lé burông laén, keupeue kamoe? Iteu'ôt lé burông nyan, kiban tamoe, agen chip ka lahé lom. Tapi watèe lahé Nabi hana mo teungku. Nabi hana geumo watèe lahé Nabi, watèe lahé Nabi teunang seungab lahé Nabi teungku. Meunan lahé trok dua droe ureueng inong malam nyan. Soe trok? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Asiah dan Maryam. Tho Asiah? Asiah nyan tho? Oh, buet peurumoh Imam Syafi'i tu. Hei, Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Man, peurumoh Fir'aun peubuet keunan ku. Ah, ci neudeungoe lôn peugah nyoe. Asiah ngon Maryam nyoe dua droe ureueng inong nyang cukup kong iman. Siti Maryam ku geupeulahé aneuk, hana lakoe, diejek lé ureueng ban saboh nanggroe. Asai meurumpok ureueng iejek mandum, "Ha, ha, Maryam, ha. Ya, eu, saleh, ha, saleh, saleh, tutôp, tutôp, jilbab, jilbab, saho hana teubiet, pian demian na aju." Lakoe keutan, nyan pat ka konek. Ha, peue konek bak wifi gob? Atau bak hotspot gob? Hana aneuk miet lakoe. Siti Maryam geusaba, geukheun laju-laju lé gob. Ha, watèe ka teungoh ikheun-kheun lé gob, ka brat ikheun-kheun, karab han ék geusaba lé meunyoe basa geutanyoe. Sehingga geuisyarah lé malaikat. Watèe tanyong-tanyong lom, geuyue tunyok bak Nabi Isa, Nabi Isa bak lahé ubeuet. Itanyong Isa, itanyong lom Maryam, "Lakoe keuh ho? Pane lakoe kah beujeuet lahé aneuk miet?" Siti Maryam babah geutôb geutunyok layon. Keudeh geutunyok, keudeh geutunyok. Itanyong lé goh laén puta lé tunyok sabé keudeh. Soe sidroe teuk kadang yue tunyok bak aneuk miet nyan. Soe ureueng laén buet nyang man aneuk miet layon dang jih peugah haba hom ka trép tanyong ju keudeh sigoe. Kai tanyong teuk, "Ai, kah teuh yah keuh?" Seuôt Nabi Isa layon, "Lôn adalah amanah Allah pulan, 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 pulan." Geupeugah haba Nabi Isa layon, barô teuhah haba gob, oh, gawat gob. Nyan neukalon Siti Maryam. Maka Siti Maryam na aneuk hana lakoe. Na aneh. Hai na aneh, na aneuk hana lakoe. Pane aneh, lam gampông nyoe na keujadian. Itu kena si nyang na aneuk hana lakoe. Mai teuh lakoe konek bak gob sigoe. Ha kan? Hana aneh. Ai, Nabi Muhammad na mak na ayah. Lahé na Siti Maryam, Nabi Isa, na mak hana ayah. Na manusia nyang paleng aneh geupeugah Tuhan. Soe? Nabi Adam. Nabi Adam hana mak, hana ayah ngon lahé, ya, ni. Maka peue peugah meunan Tuhan, geuneuk peuleumah lé Allah bak geutanyoe bahwa Allah mampu dalam segala cara, cara bak geupeugét manusia. Dak meudeh tanyoe ka jeuet cit peugah keu Nabi Adam Tuhan, hana payah mak, hana payah ayah. Macam tadi-tadi bak pageue prak lahé nami, oh ka lahé lom. Dan nyang keudua, soe trok Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Hai, na lôn peugah ka ceurita Fir'aun bak droen. Hana ci deungoe ceurita Fir'aun, biôh dan peugah ka ceurita lahé Nabi Muhammad. Nyan Fir'aun teungku kon nan asli nyan. Nan Fir'aun teungku ayah jih, ayah beunama Mus'ab. Bahasa geutanyoe di Pidie, Du na. Du Fir'aun, Mus'ab na. Mus'ab. Jadi Mus'ab nyoe meukawen ngon sidroe ureueng inong. Watèe meukawen, meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Meusaboh tan aneuk. Bak siuroe teungoh iduek-duek Mus'ab ikalon teuk unta saboh, unta keumeuk céh aneuk. Tanyoe peue takheun unta, peue lagèe leumo, leumo keuneuk céh aneuk peue takheun. Leumo ulu? Ah, unta ulu, nunggu bai kalon unta ulu saboh ka teuéh nyan. Rupanya bai eu lé Mus'ab nyoe tinggai jih. Meunyoe basa nyoe lét ku keuh. Jih binatang keuneuk na aneuk. Man peurumoh lôn ka meuploh thon keu meukawen hana geuh aneuk. Palak ibu, itreun u yup, icok kayèe gincu sikrek. Meuitôb unta nyan, bluk itôb unta. Watèe itôb unta nyan, rupanya geupeugah lé Allah, unta nyan hana maté. Hana maté lé. Watèe teungoh lheueh jitôb nyan, unta nyan jeuet ipeugah haba lagèe bahasa manusia, lagèe bahasa tanyoe. Ikheun lé unta nyan, "Mus'ab," ikheun bak du Fir'aun. "Mus'ab, brok that até kah, deungki that kah, iri that kah, kapreh beuh," nyan haba ikheun kapreh. "Kapreh beuh, Tuhan Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka nyan." Nan deungoe haba lôn? Maksud lôn meunoe, neudeungoe na, na neusimak tanyoe peue lôn peugah. Ikheun lé unta, watèe ikheun lé unta, brok that até kah, iri that kah, brok that até, deungki that kah, kapreh. Allah akan geupeulahé keuturonan kah, keuturonan kah jeuet keu kayèe krak nuraka. Ya, tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brok até deungoe, meunyoe tanyoe dengki keu gob, iri keu gob, hamé takalon gob. Ya, brok até, dengki, iri, Allah akan geupeulahé keuturonan geutanyoe, keuturonan geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Jadi aneuk-aneuk tanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyang keujeuet keunan tanyoe uroe nyoe neuku teutek jok aneuk bak dayah. Igob 10 thon ijak beuet aneuk gob, iwoe ka jeuet keu imum i meuseujid. Ijeuet imum tarawèh, jeuet ibaca khutubah, seunang até yah meuninggai teungku ka jeuet idong imum. Aneuk tanyoe ka 15 thon i dayah, pih taiwoe sapeue hana jeuet, pakon? Ma ngon yah brok até. Tajok aneuk bak dayah keu teungku dayah hamé takalon. Tajok aneuk bak dayah ban geupeugah beulakèe péng bak dayah meu-10 ribèe teungku, mupèk-pèk. Tadi nyang peue péng, iseuôt aneuk miet péng minyeuk ayah. Ma, teungku kah peue ka geujép minyeuk lawét nyoe. Hai péng lampu ayah hai 10 ribèe geulakèe. Hai uroe ka jak beuet peue na peuhu lampu uroe-uroe ya teuthot lom. Nyan payah tajak tamat bak takue ayah tacekak gaji kèe neubayeue. 10 ribèe talakèe péng lagèe tareupah aneuk jok bak abah bui bak ayah hai. Tapi meunyoe bak sikula teungku, meu-15 juta nyang kuliah macam dum cok S1, S2 teungku, 100 juta ta-usaha teungku. Tapi meunyoe bak beuet 10 ribèe lakèe péh teungku-teungku, lakèe poh teungku-teungku, nyang keujeuet brok até hai tem malém manok teuh. Sot ureueng di Karing, hai teungku neupeugah tanyoe meunyoe tanyoe brok até, aneuk tanyoe asoe nuraka. Mai lôn hana aneuk teungku. Meunyoe droeneuh hana aneuk, ka keu droeneuh lom tho. Upèh tanyoe lom. Ka, rupanya unta bunoe dudoe lhi kheun nyan plak maté teungku. Maté unta. Watèe maté unta, rupanya dudoe trép bak trép meumumè teuk peurumoh, ya, peurumoh Mus'ab, mak Fir'aun ka mumè. Watèe mumè lahé teuk aneuk saboh, aneuk agam. Nya, lahé aneuk, aneuk agam. Watèe dudoe yah Fir'aun nyoe dui maté teungku. Ha kan? Ha, watèe dudoe maté dui. Jadi iboh teuk nan, soe nan Fir'aun? Walid. Nya, nan Fir'aun Walid. Nyoe pih salah-salah ho. Idéh keunan keu abu-abu dayah takheun Walid. Kajak aju bak Walid. Ipeugah lé ureueng Fir'aun jih dah. Kon. Iji basa Arab beuôk sahon ku. Walada, walidun, ha, walid, nyang beda. Meunyoe walid, walid seorang ayah, walidun ayah, walad anak, maulud anak yang dilahirkan. Maulud Nabi, maulud tanyoe kheun basa Aceh, maulud artinya anak yang dilahirkan. Meunyoe maulid Nabi, artinya Nabi dilahir, maulud Nabi. Meunyoe walid ayah. Nyoe walid waw, ya, nyoe tulisan Fir'aun. Waw, lam, pakai ya, baru dai. Walid, itu nama Fir. Jadi bahasa Arab lagèe takheun meunoe, amin. Amin bahasa Arab na lhèe boh bu amin. Na amin. Na saboh teuk amin, amin, ya, kan? Na makna amin terima olehmu. Na makna amin saboh teuk amanah. Na amin saboh teuk aman. Watèe tadong lam seumayang kan watèe baca Fatihah meunoe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban taseuôt? Amin. A panyang, min panyang. Nyan peue makna jih? Neutueng ya Allah. Keu meunan kan? Terima olehmu. Lupa namanya. Ayat, ha? Berarti, ya, dia. Keudeh lam meuseujid ke? Pakai adik-adik. Pakai adik-adik tamu lam meuseujid. Mak ke, ha? Ada yang si mak. Kadang hana lé mak sayang. Ka? Sini kalian a panyang, min panyang, nyan terima olehmu. Na amin saboh teuk makna jih kon terima olehmu. Amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, artinya orang yang amanah. Na saboh teuk amin, aman. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, geudong bak sagoe Ka'bah. Geumeudoa Nabi Ibrahim meunoe, meudoa, "Rabbij'al hadza baladan amina." "Rabbij'al hadza," oh Tuhan, neupeugöt baladan, nanggroe nyoe, baladan amina, nanggroe nyang Amanah ni, nyang keujeuet Meukah nyan aman. Geutamah doa beuôt Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng lam nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, Nabi Ibrahim geulakée neubri rezeki keu ureuëng lam nanggroe Meukah nyoe daripada buah-buah. Nabi Ibrahim carông meudoa keu geulakée boh, hana geulakée bak. Maka di Arab le boh hana bak. Boh pisang di Arab ubé-ubé raya nyang hana bak pisang. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, keu sisi inci breueh di Arab. Beda ngon breueh bak nyoe. Tapi hana padé di Arab, hana bak padé, na breueh hana padé. Boh timon Taiwan di Arab, engku geutat hana dusta lôn peugah bubé speaker nyan raya. Nyang hana bak. Boh apel na di Arab, hana bak. Alèh nyan ata taeu boh geulima Arab nyang peutah tanyoe kheun boh geulima bruk. Di Arab cukôp raya-raya boh geulima bruk, hana bak. Jadi boh mandum hana bak. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Di tanyoe di Aceh lhèe sok balek doa lakée bak, hana lakée boh. Aci na eu tanyoe cukôp le bak hana boh. Bak trieng na boh. Geureundong pageue hana boh. Bak jatoe hana boh. Bak jaloh cit ka geukheun, bak jaloh bak kayèe hana boh di umu masa. Kok jai hana boh, teungku, nyan meunyoe tajak u Banda Aceh ya, lam Seulawah kon kayèe meudum-meudum kan. Ubé-bé raya bak kayèe hana boh, teungku, payah taba boh droe deh. Hai maksud lôn boh droe teuh tabloe boh kayèe nyoe taba geudeh, ha meunan. Hana na bak hana. Bèk ho laén ingat nyoe. Nyan Nabi Ibrahim geumeulakée, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Aman meunyoe meunan. Hadirin yang berbahagia, tapuwoe teuk keu Walid bunoe. Jadi Walid nama, bèk lé nan deungoe dah. Jeuet tibok that lé. Oh, meujak. Empat geutam tamon nyan dunia. Ya sampai ada pinah dunia, yang hang kemah. Le jih peugah bang ni, ada debu, debu. Ikan pakai, pakai, ikan pakai, ikan pakai. Ka ék watèe deh, mandum. Watèe, ék watèe. Ék watèe. Ha, ék watèe nyang kudu ulang ék ju, bèk tren-tren lé. Seram merah ju. Ka, ka lé. Aha. Meunyoe meunan Walid itu nama Fir'aun. Ka. Rupanya Fir'aun nyoe teungku meunan rayeuk jih. Hobi Fir'aun nan teupeue? Meujudi ngu. Meujudi. Uroe malam lam judi nan teungeut jaga lam judi. Geubeudôh mai, kareuna yah hana lé. Geubeudôh ma teungku meugeujak peugah keu bak jih, "Hai neuk, meunyoe basa nyoe, Walid, bèk kameujudi sabe, hai abéh hareuta ayah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan. Bahasa Arab, "Ana unun nafsi." Ana unun nafsi, ana saya, lôn. Un, makna un, lôn jeuet keu atô droe, bahasa Aceh. Saya bisa mengurus diri. Bèk neuatô lé droeneuh, iseuôt mai, lôn jeuet keu atô droe keuh. Rupanya talo lam judi, abéh hareuta lam judi, malèe teungku. Watèe malèe, ibeudôh si Walid iplueng. Bahasa Arab, farra, yafirru, fir. Fir artinya lari. Isambong lé ureueng kareuna iplueng, isambong teuk fir. Iseuôt mai'un, isambong Fir'aun. Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, Fir'aun. Meunyoe meunan tacok lam keusimpulan, Fir'aun hobi meujudi ngu. Nyang keujeuet teungku neu-eu meunyoe ma ngon yah ibrôk até, talahé aneuk imeujudi ngu. Judi teungku jameun inoe i Karieng na ureueng meujudi teungku, adak neupeugah bak lôn hana, lôn akui 100% na meujudi jameun ureueng tuha awai. Tapi hana duek judi lawét nyoe ngu. Judi jameun paleng-paleng geumusom-musom teuh meujudi, geucok péng geuputa kring, pam geutôp, tong sin. Geutôp ngon sin teuma. Sin mantong hana sén, hana sad, hana dad, wa salamu cit ka hana. Judi jameun. Lheueh geumeujudi na, abéh péng geujép kupi, ka abéh urusan, hana geupuwoe rumoh, nyang rumoh teutap hana geupuwoe péng judi, pajoh keudroe. Ya kan? Hana geujok keu aneuk ngon peurumoh nyang ban judi jameun. Uroe nyoe judi teungku meudarah gapah bak aneuk tanyoe. Han gadôh judi sineuk. Fatwa ulama meujudi hareuem. Nyan meu'en-meu'en game uroe nyoe nyang na taroh nyan bloe-bloe nyan hareuem. Tapi hai patéh teungku. Hai patéh. Lam meuseujid iduek-iduek sagoe tak yakin that iduek bak sagoe meu'en judi uroe. HP bak jaroe ku daya teukat syam ipeulon ku hana toh teukat nyoe. Carang jih ngon nyoe. Ya, ni pakon karena ka tertanam sifat judi bak jih. Hana toh peugah keu judi nyan tu. Awai uroe jéh PUBG, keunan phon iteubiet PUBG nyan, PUBG nyan han gadôh ngon pap ma tu. Tiep malam takheun pap ma keu jih, cerita bak PUBG. Idok PUBG nyan, iteubiet chip. Nyan chip uroe nyoe ku han gadôh chip nyan, macam na peugah chip nyan barô gadôh ngon chop. Ngon lumbeng tabui tatop ngon alet ma nyan barô gadôh chip. Hana tahu peugah tu. Bahkan hobi judi, itulah Fir'aun modern. Nya Fir'aun modern. Bèk lagèe ipeugah tanyoe, nyoe kasidah-kasidah modern, ya kan? Ipeugah kasidah modern, bai ba kasidah kon modern ku. Kasidah atai teubiet sigoe ngon ren. Tajameun that. Hei, seulaweuet Nabi kan? Aneuk Nabi na tujoh droe ka ata sigoe ngon ren kan? Meunyoe meunan ku nya uroe nyoe nyan keuh. Maka ureueng-ureueng nyang meujudi singoh meunyoe teukeudi hana itaubat, teumaté singoh di akhirat Allah Taala geuhôi ureueng meujudi nyan deungon panggilan Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, cukup ramé Fir'aun. Ini buka beungèh. Singoh di akhirat geuhôi Tuhan. Fir'aun, ya Fir'aun asli lé. Trok keunan. Hanya dudoe geuhôi lé Tuhan. Fir'aun karieng. Nyang peureulèe judi jak ju tu. Geuhôi Tuhan, oh, Fir'aun karieng, empat yah keu Fir'aun asli. Geupeuturi nyoe. Ha, meunan. Itu lam donya meunurot buet, lam neuraka meunurot buet lam donya, meunan peuduek lam neuraka Tuhan. Nyang beungèh keu tukang dakwah, Abu Lahab, Abu Jahai jameun, nyang keunan geupeusapat. Oh, peumimpin-peumimpin nyang brok akai zalém, geusapat ngon Fir'aun, geusapat ureueng kaya nyang sombong-sombong, geusapat ngon Karun. Jadi na teumpat droe na ngon mandum singoh di akhirat. Ya, meunan geupeugah Tuhan. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, takeumbali keu ceurita lahé Nabi bunoe. Jadi, watèe lahé Nabi nyoe, seungab nyoe keu Asiah nyoe jak. Jadi, Asiah nyoe dudoe Fir'aun ku. Ha, ceurita Fir'aun lé. Dudoe Fir'aun geupeugah kaya Tuhan. Watèe kaya Fir'aun ikalon deuk sidroe ureueng inong. Kôb tari, hana ureueng inong nyang paleng tari lé lam nanggroe nyan watèe nyan, keucuali itulah Siti Asiah, lagak that-that Asiah. Watèe Fir'aun ka jeuet keu raja, ipakat meukawen ngon Asiah. Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah. Meunyoe kah ka meukawen ngon lôn Asiah, badan kah kulabo ngon intan, kulabo ngon méuh, peue nyang hawa kubi. Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa Aceh, hana that jan ku. Asiah, meunyoe kah ka meukawen ngon lôn lam istana tinggai, hana that jan ku. Asiah, meunyoe kah ka meukawen ngon lôn peue nyang hawa tinggai peugah, uroe nyoe ka peugah, detik nyoe peugah, detik nyoe kupeutrok, hana that jan ku. Macam ipeugah lé Fir'aun, hana that jan geujaweueb lé Asiah. Nyan, nyan akai Asiah, keumeda that ngon akai nyan. Aneuk dara dia teungku galai kheun nyang lam istana tinggai moto kubi hana payah keu nyan ijok pulsa 5.000 teungku lam leumu ngon aneuk agam micro. Pulsa galai ijok HP. Meunyoe ijok HP iPhone teuboh teungku han teupeue pi. Peue ma iPhone? iPod nan turi lé iPhone, iPhone nyang na gamba boh apel likot. Mai tanyoe peue meucéh boh apel, boh tutui likot sajoe pi cuba. Asiah macam ipeugah lé Fir'aun, hai tem, dudoe palak Fir'aun kiban cara Asiah nyoe beuitem. Ikheun bak Asiah, Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, nyan ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek ulèe-ulèe. Nyan bak tanyoe kusiksa habis-habisan. Keuria geumoe Asiah. Watèe geumoe Asiah teungku bak Tuhan geumeungadu, "Ya Allah, Fir'aun nyan raja, ya Allah, lôn rakyat jeulata, jih agam lôn inong, ya Allah. Meunyoe han kupeuturot lagèe heuet jih, ya Allah, ma ngon yah lôn isiksa, ya Allah. Lôn han sanggob lôn kalon meunyoe ma ngon yah lôn isiksa. Daripada isiksa ma ngon yah lôn, bah isiksa lôn, ya Allah. Tapi lôn han ék kutreun, ya Allah, meunyoe ureueng chik kusiksa, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, dan ku neubi idin keudeh keu lôn, ya Allah, kumeukawen ngon Fir'aun nyan. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Ya, neueu Asiah. Maka meukawenlah Fir'aun dengan Asiah. Tapi meunoe teungku, karena iman kong that-that, Karena iman kong Teungku, Asiah dalam sejarah meusimalam hana jiteumeung éh ngon Firaun. Ya, geupeugah Tuhan, yuk, teugeutayang Tuhan. Jadi, watée malam geucok Asiah nyang asli Tuhan geupinah ngon. Geupeugah Iblih saboh, hi that-that ngon Asiah geupeuéh ju sajan Firaun. Jadi, di Firaun tiep-tiep malam nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan ngon kantong timbak na beureutoh tan. Ata rakitan kon ata asli, ata asli ka geupinah lé Allah. Saboh versi sejarah. Na saboh sejarah teuk kon meunan geupeugah meunoe. Watée malam nyoe asai ka seupôt uroe nyang basa tanyoe ka mugreb, nyan Fir'aun jimeureumpok ngon Asiah, jipeugah bak Asiah, "Asiah, soe lé Asiah na lôn bangun. Tanyoe malam nyoe eu-eu beuh." Nyan jipeugah jeulaih that na aneuk miet. Soe lé Asiah eu-eu juga. Watée ka malam gui beudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, Teungku, ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that tuboh. Ibeudôh bée wangi, Teungku, Fir'aun hantom icôm bée dubnan. Meusti jak mita bak toko minyeuk wangi, hana wangi dubnan, wangi that-that. Aki na bak babah pintoe teudong Fir'aun ipeurasa bée nyan. Hiep, ipeurasa bée, ék bée lam idong, keunoe lam ulée, Teungku, hiep. Mangat jihirup laju-laju, Teungku, pam, meurubah. Pansan meugroe-groe, singoh poh 5 seupôt jaga. Mugreb nyoe pansan singoh jaga poh 5 seupôt. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam hai, teungoh that malam singoh beuh." Malam singoh lagée nyan lom, asai ka reuncana sabe-sabe pansan nyan dub bée wangi peurumoh pansan lakoe geuh di Asiah. Kan? Keunan lagée keujadian nyoe, keunan bu nyang pansan nyoe bée peurumoh tu keunan. Nah, teumé nyoe kon bée wangi, bée cungong. Mak ék nyoe Teungku hai meunoe, sifeuet tanyoe ureueng Aceh nyoe ka bukai ya bak keu nyang keu ureueng tuha jameun, buka rahsia tu. Sifeuet tanyoe ureueng Aceh, ci beudôh uroe nyoe, abéh dakwah inoe kan, geusé ureueng agam mandum, yuwoe ureueng inong lé, tayuwoe aneuk dara lé, nyang dara-dara tayuwoe, woe ju, taseutôt teuk nyang 3 mètè likot tadong, atawa 4 mètè, hiep, tinggai ubé likot. Wangi keudeh ubé, bée tuboh ngon, iboh emodi, iboh minyeuk wangi, tinggai ubé likot. Alèh nyan tayuwoe di nyang tuha-tuha, ci seutôt likot nyoe bée balsem. Maka lhèe boh aneuk miet taseutôt likot, bée minyeuk kayèe putéh. Bée bungong jeumpa, nyoe trok bak trieng nyan cit teubayang, dan ju kon keudeh ukeue teubayang cit bée lam trieng. Na nyang peugah jrat teungku pulan awai nyan. Nyang keu meuri bée keumeunyan. Ha, ni bée dia. Ha, maka Asiah wangi bée tu. Nyan keu Asiah nyan trok malam lahé Nabi tanyoe Teungku teucurub lahé. Ha, geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyoe peugah nan kitab bak na gurèe pai. Bèk teuntang meuhi bangai that gob na. Teuh lahé Nabi teucurub meunan lagèe ureueng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Alèh nyan pakon lahé Nabi teucurub. Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Teucurub lahé Nabi jaroe bak tanoh ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe u langèt, teuhah babah, teubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan keuh bak lahé Nabi nyan nyan. Watèe keuneuk abéh umu Nabi Teungku, "Ummati" cit. Watèe bangkét Nabi, "Ummati." Di akhirat teungoh, "Ummati." Jadi Nabi sabe-sabe keu geutanyoe teuingat. Jadi ban lahé Nabi hana mo Teungku ka lagèe nyoe, "Uwa, uwa, uwa." Itu nyang mandum lagèe nyan. Ya, nyang abéh gura ilôn, ilôn pike meunoe ureueng Aceh, teuh lahé, "Uwa, uwa," awak Jawa pih meunan. "Uwa," awak Cina pih lagèe, "Uwa," awak Arab pih "Uwa," dak meudeh bahasa laén, teuh damoe ka laén. Di ureueng Aceh, "Uwa, uwa," awak Jawa pih riko, kocong nono. Teuh lahé awak Arab, "Ya ayyuhallazina amanu." Teuh lahé awak Inggris, "I love you." You love me, I love you too. Tapi watèe lahé saban mandum, "Uwa, uwa." Nabi teuh watèe lahé na geumoe, "Ummati, ummat." Beudak Asiah neucok lé Asiah neubeuet. Neubeuet Asiah. Watèe neubeuet-beuet Nabi Muhammad ku, han teubeuet. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Seandainya watèe geubeuet teubeuet, nyan deuh keumaluan, cerita saban. Artinya umat hana, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Teumpat ijazah awak lôn tabalot bacut sinyak lôn. Cok ijazah awak balot, lheueh balot ban geubot Nabi siap geukalon teumuka ku. Lagée tuboh budak hu matari that-that bèe wangi luar biasa. Rupanya meusineuk darah tan meulabu. Maka kheun geutanyoe, "Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Yoh wiladah, yoh lahé hana meulabu ngon darah. Nyan keuh Nabi deh. Aneuk tanyoe talahé na nyang gadôh lam darah. Teuta-teuta mak bidan, hana meuho, lahé ka lahé. Geukheun bak ayah, "Tapi, iya, aneuk miet ka lahé, tapi hana meuho." Weh, iya lé ayah, saboh tima uma, bèk saboh tima, nyoe beuthat jai ka 5 uôn ija ka darah, nyoe ka teubiet darah batèe, di ateueh darah kayèe lom. Mantong lé ayah kiban cara teuma sanio. Tiram ngon sanio, meudepa aneuk miet, ubé ka cakwa lé. Ya, lahé aneuk miet ku, siap bak lahé. Nyang seubeuna jih lahé bèk peugah-peugah haba ilèe ku, bèk peugah haba, bèk iteumeung deungoe haba donya ilèe meugeupot. Kuta cit apa ya? Kuta teumeung peukalimah tauhid ilèe, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tabaca qul huwallahu ahad, tabaca inna anzalnahu fi lailatul qadr, taazan bak punyueng, ya ilèe geuyue. Itu ka. Ite nyoe cit talahé aneuk miet bak rumoh sakét, icok isampôh laju ngon gleh, teungku, icok ibalot ngon ija, peugah haba ju, beudôh cok jak timang ilèe peunteng, ya. Sipat ilèe timang. Keupeue timang? Na rencana peubloe meucila? Lagèe neuk ba bak pajak si geude. Ka timang 3,5 kilo. Padahai kon nyan lé, buatan lé. Taazan lé, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana peuraya that, hana payah pakai mic. Mandum ban lahé aneuk miet, cok mic meulasah, peuduek punyueng, Allah, galom akbar ka meuninggai. Nyoe jameun na nyang gawat lom, ban lahé geumpèk-pèk mak bidan lom, nyan leubeh parah lom, guru rumoh Aceh jameun. Mau manyang nyan, kena? Watèe lahé, ban lahé aneuk miet geucok lam bidan. Oh, man, alah hai lé man. Oh, habéh lagèe kah, oh, lé man. Lagèe teufotokopi keuh. Talak-talak luwah keudeh lagèe talak keubeue. Nyoe teurayeuk rasi peulara keubeue. Gaki, la ilaha illallah, habéh lagèe gaki yah, lagèe pisang goreng teuphèk. Boh idong nyang na, boh idong kah bunsu, oh, ka eu boh idong lagèe boh jambèe meulabô. Aneuk miet teungoh moh, uwa, uwa, ka teungab, teungab, teungab laju, teungab laju, tasôk bajèe jinoe, tajak sôk bajèe barô. Bèk moh lé. Uwa, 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 uwa. Nyang bak buha geucok keu teumanoe nan. Ka teungab-teungab, hipang, hipang. Hipang, hipang. Nah, nyang model teungoh imoe laju di amak bidan awai ku. Nah, nyang model teungoh imoe nyang teungoh geuteumé, bah cidi. Bah cidi. Teungoh geuipang-ipang geucok ie brum lé geuteumanoe ka geuboh sabon. Umak bidan luput tuha-tuha jameun. Geuteumanoe bak buha tu. Watèe lheueh geuboh sabon bak geuneuk clông ie, lheueh bak jaroe, bup yub ma. Athèe ka ipreh yub ma. Itu gob lé athèe meuiba plueng tu, bak tagob pagi gob ikeubah. Guden-den mak bidan, "Alah, hei, lé man, oh, aneuk kah na lé ka icok lé athèe." Beudôh jak lét, jak cok bak tagob pagi ikeubah. Athèe nyan bèk ka ipreh, ka mantong hana jeuet. Bèk bungong jumpa, nyoe trok bak triang nyan cit bayang kulit deh suntik rabies anti anjing gila. Nah, nyang telah jirat sabu pula nawai. Untuk meuri bèk meunyan. Daya bak punggung, bak binéh punggung hana jeuet. Ya, maka Asiah wangi bèk. Jeuet keu Asiah nyan trok malam lahé. Lahé Nabi tanyoe di peucurut lahé. Peugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyang peugah ngon kitab bak na gurèe, teuntang meuhi bangai that gob. Ureueng hawa. Jih mangat sinan, Nabi jicurup keunan lagèe ureueng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi neuba sembahyang. Alèh nyan pakon lahé Nabi jicurup. Meunyoe lahé Nabi teulinteung di keumaluan, meunyoe di keumaluan umat hana iman. Jicurup lahé Nabi jaroe bak tanoh, meutanggah u langèt. Watèe meuteungoh ulèe u langèt, teuhah babah, geuteubiet su lam babah. Ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn. Nyan keuh lahé Nabi nyan. Watèe keuneuk habéh umu Nabi teungku, ummati. Watèe bangkét Nabi, ummati. Di akhirat teungoh, ummati. Jadi Nabi habéh-habéh umat malaikat. Jadi ban lahé Nabi hana mo teungku ka lagèe nyoe, uwa, uwa, uwa. Idéh mandum lagèe nyan. Ya, nyang habéh gura lôn, hai lôn pike meunoe ureueng Aceh, watèe lahé, uwa, uwa, awak Jawa pih meunan. Uwa, awak Cina pih lagèe, uwa, awak Arab pih uwa, dak meudeh bahasa laén, teuh damoe ka laén. Di ureueng Aceh, uwa, uwa, awak Jawa pih ko, kocong nono. Watèe lahé awak Arab, ya ayyuhallazina amanu. Watèe lahé awak Inggris, I love you. You love me, I love you too. Tapi watèe lahé saban mandum uwa, uwa. Nabi teuh watèe lahé na geumo, ummati, ummat. Beudah Asiah neucok lé Asiah neubeuet. Neubeuet Asiah. Watèe neubeuet-beuet Nabi Muhammad ku, han teubeuet. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Seandainya watèe geubeuet teubeuet, nyan deuh keumaluan, cerita saban. Artinya umat hana hék geubeuet-beuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Teumpat ija sawak lôn tabalot bacut sinyak lôn." Cok ija sawak balot, lheueh balot ban geubeuet Nabi siap geukalon teumuka ku. Lagèe tuboh budak hu matari that-that bèe wangi luar biasa. Rupanya meusineuk darah tan meulabu. Maka kheun geutanyoe, "Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Yoh wiladah, yoh lahé hana meulabô ngon darah. Nyan Nabi deh. Aneuk tanyoe watèe lahé na nyang gadôh lam darah. Teutap-teutap mak bidan, hana meuho, lahé ka lahé. Geukheun bak ayah, tapi, iya, aneuk miet ka lahé, tapi hana meuho. Peue iya lé ayah, saboh tima uma, bèk saboh tima nyoe geutak jai ka limong ôn ija ka darah, nyoe ka teubiet darah batèe, di ateueh darah kayèe lom. Man tanyong lé ayah kiban cara teuma sanio peue. Siram ngon sanio meudepa aneuk miet, ubé kaca kuah lé. Ya, watèe lahé aneuk miet ku, siap bak lahé. Nyang seubeuna jih lahé bèk peugah-peugah haba ilèe ku, bèk peugah haba, bèk iteumeung deungoe haba donya ilèe meugeupot. Buta cit apa ya? Buta teumeung peukalimah tauhid ilèe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tabaca qul huwallahu ahad, tabaca inna anzalnahu fi lailatul qadr, taazan bak punyueng, ya ilèe geuyue. Itu ya ka. Idéh cit watèe lahé aneuk miet bak rumoh sakét, icok isampôh laju ngon gleh, teungku, icok ibalot ngon ija, peugah haba ju, beudôh cok jak timang ilèe peunteng, ya. Sipat ilèe timang. Keupeue timang? Na rencana peubloe meucilok? Lagèe ingat ba bak pajak si geude. Ka timang 3,5 kilo. Padahai kon nyan lé, buatan lé. Taazan lé, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana peuraya that, hana payah pakai mic. Mandum ban lahé aneuk miet, cok mic meulasah, peuduek punyueng, Allah, galom akbar ka meulai. Nyoe jameun na nyang gawat lom, ku ban lahé geumpèt-pèt mak bidan lom, nyan leubeh parah lom, ku rumoh-rumoh Aceh jameun. Rumoh manyang nyan, keunan. Watèe lahé, ban lahé aneuk miet geucok lam bidan. Oh, man, alah hai lé man. Oh, habéh lagèe kah, oh, lé man. Lagèe teufotokopi keuh. Talak-talak luwah keudeh lagèe talak keubeue. Nyoe teuh rasi peulara keubeue. Gaki, la ilaha illallah, habéh lagèe gaki yah, lagèe pisang goreng teupèng. Boh idong nyang na, boh idong kah bunsu, oh, ka eu boh idong lagèe boh jambèe meulabô. Aneuk miet teungoh imoh, uwa, uwa, ka teungab, teungab, teungab laju, teungab laju, tasôk bajèe jinoe, tajak sôk bajèe barô. Bèk mau lé. Uwa, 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 nyang bak buha geucok keu teumanoe nan. Ka teungab, teungab, hipang, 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 hipang. Na nyang model teungoh imoh laju di amak bidan awai ku. Na nyang model teungoh imoh nyang teungoh geuteumé, bah cidip, bah cidip. Teungoh geuipang-ipang geucok ie brum lé geuteumanoe ka geuboh sabon. Umak bidan lukot tuha-tuha jameun. Geuteumanoe bak buha lu. Watèe lheueh geuboh sabon bak geuneuk crông ie, lheueh bak jaroe, boh yub ma. Asèe ka ipreh yub ma. Itu gob lé asèe meuiba plueng tu, bak tagob pageue gob ikeubah. Guden-den ma bidan, alah, hei, lé man, oh, aneuk ka hana lé, ka icok lé asèe. Mudah yak lét, yak cok bak sagoe pageue ikeubah. Asèe nyan pih göt akai, ikab mantong hana ipajôh. Cok aju bagah-bagah ba bak Polindes suntik rabies anti anjing gila. Azan hana meuteumeung lé, sapu hana meurumpok lé, rayeuk hana jok lé bak agama, dayah bak punggong, bak binéh punggong hana jok. Yak jok bak peundidikan donya sagai-sagai. Jeuet keu peumimpin meuhut-hut paléh akai. Kiban han paléh cit teuma na seka. Di masyarakat ka teuset lebo-lebo, jih peugah peraturan juga goe teupeue keudroe. Peue nyang hawa. Jih mangat sinang itanyong kok jrat, eh? Hai nyan cerita, kon pada kejadian biet-biet. Lahé Nabi Teungku ban geukalon lé Asiah, masya Allah, lagak that-that. Rupanya bèe wangi luar biasa. Ka keuh malam nyan Teungku, kareuna troh malaikat bunoe, neucok lé malaikat. Cok Nabi tanyoe lé malaikat, geupangke lé malaikat, geucok, nyoe geupeuék u ateueh Teungku. Ho geupeuék langèt. Maka peue geujak peuék langèt, geujak peugah bak cicém deungon hipa. Jadi Nabi Muhammad lahé nyoe geupeugah pengumuman lé malaikat. Sebab lam asoe donya nyoe cit ka ipreh-preh lahé Nabi. Jak peugah bak cicém deungon hipa, "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé," ubena cicém mikupruk-kupruk sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugah bak eungkôt, bak binatang lam laôt, "Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé," ubena binatang eungkôt lam laôt jiteumeugah mandum ju laôt Teungku. Nyoe kheueh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian. Trok bak binatang bu rahmat. Iteng lureueng na binatang na rahmat na. Sidom lam tanoh na rahmat wak lahé Nabi na. Agak story bacut na meukering-kering. Hai lé kala, sidom lam tanoh na rahmat. Toh sidom lam tanoh rahmat. Trok bak ayat geupeugah peuraturan, hanjeuet toh iék lam ceulah bumoe, lam tanoh meusina tanoh beukah geubi toh iék dalam geuh. Nyan keu rahmat, pakon na binatang dalam. Na sidom, bèk sampai tu ban taeu na sidom, teusilak rok, brrrr, tampung. Ikheun lé sidom bak pasukan, "Yoi, sidom mandum, banjir." Su'ot sidom tu, "Aneh banjir nyoe, cung that." Ya rahmat. Keuleumô kaméng na rahmat wak lahé Nabi, na awak jahiliyah yue gohlom lahé Nabi kan meusti unta saboh. Bai kalon unta ubé raya badan tumbon that. Ikheun bai duek-duek nyoe pasal nyoe dua keudè ikheun that. Unta jih tapanggang pha nyang mangat. Icok ju parang, ijak ju keunan, ku itak ju pha. Puam itak pha ju siblah ikoh. Ikoh siblah pha ku, ipo ju. Unta tinggai lhèe blah pha na. Lagèe becak lhèe boh pha ni, jungké balek na bom rubah, trok meusigoe minggu maté. Nyan kan. Tapi watèe lahé Nabi hanjeuet lé meunan. Geuyue sie beugöt, beubagah maté. Maka tanyoe na peuraturan teuka teumeusie, geuyue eu sikin nyang tajam, bèk sampai sakét that binatang. Bèk ngon gajah sie kaméng tu. Itu ngon gajah gru, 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 kaméng buet-buet mata balek-balek gu. Ha, ka lhèe jeuem hana maté kaméng. Nyang meulanya gu hanjeuet, maka sikin beutajam. Trok bak ayat rahmat geutanyoe Teungku, asah parang, asah sikin hanjeuet keu leumô Teungku. Meusti leumô nyan taneuk sie, hanjeuet asah sikin keu mata jih. Itanyoe kaméng ka lheueh sab, taikat kaméng tapeuduek batèe masah, ikeue jih dah creng-creng, ieu lé kaméng. Pajan keujadian, watèe nyan leubeh teusiksa nyan ngon tasie Teungku. Hana watèe. Tanyoe icok ikat jaroe likot, Teungku sab icok beudé rok, pum, itimbak. Nyan na sakét Teungku, plak, maté dia, habéh urusan. Tapi nyang habéh sakét Teungku, lé peuduek tanyoe nan icok beudé rok lé ikeue, tum lé itèe, tum, prak kruk-kruk lé peutôk. Nyan ngon rok-rok nyan Teungku, nyan siteungoh maté tu. Maka itulah rahmat lahé Nabi Muhammad trok bak binatang. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat lam rimba geupeutamong, lam uteuen rimba. Jak peugah pengumuman, "Wahai lat batat kayèe batèe binatang nyang na lam rimba, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Rupanya ubena bak kayèe sujud mandum, brum, sujud. Binatang-binatang sujud mandum watèe lahé Nabi. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe hana sujud. Nyang laén partai dua boh. Laén sujud mandum. Peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe hana mandum ureuëng setuju ngon lahé na, keujeuet maka mulod nyoe hana mandum setuju ngon. Na ureuëng nyang hana setuju, meulat ka jangankan lôn peugah luwa gampông, nyang lam gampông na nyang lagèe. Lam gampông na nyang ban peugah peue tasie leumo dua boh kali nyoe setuju, setuju. Na meudua droe lam kawan hana setuju, ka até-até ya partai baradeh. Nyan, itu lahé Nabi. Jadi, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Ka saboh, ci neukalon. Alèh nyan peue lam nyang paleng mulia? Isra Mi'raj bunoe keu Nabi. Alèh nyan peue lom? Lailatul Qadar. Alèh nyan peue uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe? Nisfu Sya'ban. Nah, uroe-uroe nyang paleng gèt, Nisfu Sya'ban. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet lam seupôt buta, seupôt that, seupôt that. Pakon seupôt watèe nyan? Karena jameun nyoe listrik golom na, senter golom na, ya kan? Hana si jeuet tengok lawét nyoe. Idéh maté listrik, guna senter. Tajak malam pulang kamoe agam nyan, ban tajak na senter, rata senter, bak kèh na senter. Bak api, bak api na senter. Alèh nyan na senter droe teusaboh. Hai senter ulèe nyan. Sikah laén laju deungon. Hai senter ulèe nyang sikhan nyan. Lhèe boh senter. Nabi Isa nyan geujak geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta, seupôt that. Rupanya bak geujak-jak Nabi Isa geukalon teuk ateueh glé nyoe. Geukalon ateueh glé na cahaya bulat, cahaya putéh. Geukalon lé Nabi Isa, maken geukalon lagak laju-laju geupandang, lagak laju-laju meubreuet-breuet tari that. Udah Nabi Isa geuék ju keunan ateueh bukét nyan, watèe ka toe geukalon teuk nyang bulat nyan batèe ju. Batèe sineuk batèe raya. Teungoh neukalon-kalon nyan lé Nabi Isa, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na hireuen deuh, na takjub deuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that ya Allah, takjub that ya Allah, hantom lôn kalon batèe dubnoe lagak ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang hireuen lom." "Oh peureulèe ya Allah." Ci kalon sigoe teuk ateueh batèe nyan. Geukalon lom lé Nabi Isa, watèe neupandang kali keudua, puam beukah batèe, teuplah dua batèe. Watèe teuplah dua batèe lagak nyan, rupanya lam batèe nyan na ureueng. Nah, nyan na teujalok teuh lam batèe na ureueng. Nyan keujeuet droeneuh nyang hana buet, teusingoh uroe-uroe neucok parang-parang neuplah batèe-batèe. Rupanya leuku watèe teuplah dua na ureueng, ureueng nyan teudong tungkat bak jaroe uneuen. Na tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa keu ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue taneupeubeuet droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue taneupajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyang lôn mat nyoe Allah geupeuteubiet makanan keu lôn. Uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet, singoh geupeuteubiet laén lom, lusa geupeuteubiet laén lom, setiap saat meugantoe-gantoe geupeuteubiet lé Allah." "Ma tasyrub?" Geutanyong lé Nabi Isa, "Peue taneujép?" "Nyoe bak tungkat nyoe iteubiet ie, iteubiet susu, peue nyang hawa lôn geupeuteubiet lé Allah." Nyoe keuh nyang janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya telah ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanyoe ka geutanggong lé Tuhan. Ha, rezeki geutanyoe geubri lé Allah ka ngon awak takeureuja. Man keupeue takeureuja? Takeureuja nyan keu seubab, tapi rezeki kon ngon wab keureuja. Geupeugah lé ureueng kah beu-o that, beu-o that ka keureuja nyan. Pane kaya udeb tu, nyang keureuja uroe malam pih hana cit kaya, ya. Di ureueng meukat uroe nyoe keu lé uroe malam-malam geumeukat cukôp treb ka. Nyang awak meukat kacang ku ka meuli jameun meukat kacang sampai nuhak kacang jih. Hana kaya. Malam nyoe neubeudôh neuék moto neuseutôt lom tajak u Matang Geulumpang Dua, taeu di Matang Geulumpang Dua nyan imeukat saté uroe malam. Hana tom itôb keudè, meupintoe hana lé awak nyan. Nak meudeh meubloe teuh kapai teubang saboh-saboh teupông. Hana cit. Teuka tanyong ikah puta ka kabloe, hana teupeu, keupo keudai, keudai, keudai kok. Ni, rupanya mita raseuki nyan, keureuja nyan keu seubab, tapi raseuki geubri lé Allah, na nyang hana musti ngon seubab. Hana musti ngon nyan, ka ngon awak takeureuja meukeue lôn. Ya kan? Sineuk meuh. Sidroe ureueng inong na aneuk geuubeuet pat lam linggong. Aneuk miet ubeuet nyan geucok geuba bak gob. Watèe geuba bak syedara, geutrok bak syedara geukeudeh ngon, itanyong lé syedara, "Padum buleuen ka?" Geuseuôt, "Dua buleuen barô." Masya Allah. Peue roh? Agam. Watèe deungoe woe teungku geubeudôh geukheun, "Bèk lé, bèk lé, kapreh lé, bèk kapreh lé, diak, diak." Geubeudôh yue inan peurumoh geutamong lam kama. Jak pukek dompet teungku. Jak seutôt 5 ribèe. Hék geuseutôt hana, rupanya hana péng bicah. Alah, geukheun lakoe geuh. Kajok 50 ju keudeh, hana péng bicah laén. Kajok ju keudeh 50 na. Kajok 50 siap geuyue. Empat keu pisang geukheun. Geuseuôt lé ma, alah bèk keudeh engka-engka. Mana ajok keudeh latih main jok ju, jok ju. Na geujok 50, rupanya ureueng laén pih na nampak bak lôn bèk ôk geujok-jok, patah sapa, padahai ka 150. 150 ribèe, teungku siat aneuk nyan tu keunan. Na keureuja aneuk nyan. Aneuk neuda rezeki jih 150 ribèe. Iyah jih teungku ka lagèe tiwi geukeureuja lam blang. Hana péng 150 ribèe tu. Hana. Di ayah ka bungkôk lam blang lam tadé uroe hana gaji 150 ribèe. Aneuk miet nyan 2 jeuem ijak keunan ngon duek ma. Batèe woe mai ka jak pajoh bakso nyan. Di ma mai geuteumong pajoh bak reukat aneuk lom. Aneuk-aneuk hana keureuja tapi na péng, meunyoe meunan rezeki geutanyoe geupeugah Tuhan ngon, kon ngon awak meukeureuja. Man keureuja nyan keu seubab sagai. Bèk tapike tanyoe kareuna duek bak kantô seunang kan. Dum ureueng duek bak kantô hana nyang hana seunang. Taeu lé leubeh seunang toke-toke bot tu. Nyang na bot langgau, beu-beu raya geupeugah Tuhan. Ladôm na nyang kon nyan, teungku, meunyoe salah rumoh, teungku, cit na rumoh, hana musti takeureuja bak peumeurintah, ék peugah rumoh raya, bloe moto mewah. Itoke sabu-sabu raya rumoh jih lom, hebat moto jih ngon awak peumeurintah. Geuseuôt lé ureueng, oh, nyan ka hareuem, teungku, mata takeureuja bak peumeurintah, ék teuntèe haleue meudum. Saban jih toke sabu-sabu. Nah, kan bèk ta-eurat na ilèe lôn peugah maksud jih. Ya, kon artinya jeuet ya, kan sabu-sabu bèk salah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, cit neukalon peugah lé Allah. Rupanya geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Pajan ka na ibadat lam aneuk batèe nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batèe. Ban geudeungoe lé Nabi Isa, kri geumoe Nabi Isa. Hana geutanyong lé bak ureueng nyan, bak Tuhan geutanyong, "Ya Allah, peue Isa, na ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe, ya Allah? 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Ék na ureueng laén leubeh hebat dari nyan, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Ya, daripada umat Muhammad. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban kheun Allah, leubeh raya pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyan 400 thon. Simalam tanyoe 400 thon ureueng nyan. Nyan ban hebat ibadat umat Muhammad. Ha, maka malam nyang paleng gèt 'oh lheueh Lailatul Qadar, nisfu Sya'ban. Toh lom malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, Asyura, 10 Muharram. Alèh nyan toh malam nyang terakhir nyang paleng gèt lam donya nyoe. Di antara malam-malam nyan nyang terakhir nyang paleng gèt adalah malam Jumat. Ha, ni pakon geupeugah gèt malam Jumat? Rupanya geupeugah lam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat, teungoh uroe Rabu, hamé uroe tu. Hana peugah, badak hana tavaksin, maté jih. Kiamat uroe Jumat, itanyong lé ureueng pasti nunggu, pasti. Hai lam kitab apa? Mak, pasti Jumat nyoe nunggu. Nya, hana doa pasti. Keu Jumat hana geupeugah Jumat pajan, hana geupeugah Jumat 2021, hana geupeugah 2022, hana geupeugah 2023. Man pakon hana geupeugah tanggai kiamat? Saban lagèe tanyoe jak rumoh gob, ban taeu bak bintéh meutuléh tanggal lahir 11 Agustus, alèh nyan buleuen sikian, tanggai 11, buleuen pulen, tanggai 8, alèh nyan 2000, thon 2000, meutuléh tanggai lahir. Na meutuléh tanggal mati yue? Hana. Pat meutuléh tanggal mati? Bak jrat. Pakon meutuléh bak jrat? Karena ka maté. Pakon bak idéh watée tanggai lahé hana teutuléh tanggai maté? Hana tatujan maté. Keupeue Tuhan hana geupeugah tanggai maté tanyoe? Pakon hana geupeugah tanggai kiamat? Supaya udeb berhati-hati. Hai, droeneuh teuneuk éh malam na rumoh droeneuh na pakèk pintoe? Na pakèk jeundela? Teuneuk éh malam na neugunci pintoe ngon jeundela? Keupeue? Bèk itamong pancuri. Pancuri na ipeugah tanggai itamong? Karena pancuri hana ipeugah tanggai itamong, maka tiep malam payah tagunci. Sangkira ipeugah tanggai nyan, nyang keu tanggai nyan tanggai tagunci. Ipeugah lé pancuri, insya Allah meunyoe na mupayang tanggai 18 tamong rumoh droeneuh. Nyang keu tanggai 18 tagunci, 19 tabuka lah. Nyan, maka karena hana ipeugah tanggai, maka tiep malam payah tagunci, berhati-hati. Maka Allah hana geupeugah tanggai kiamat supaya tanyoe, meunyoe kon Jumat nyoe, Jumat ukeue, meunyoe kon Jumat ukeue. Jadi, ngat sabe-sabe teuingat. Maka peraturan nyang na di Karieng jameun, uroe Jumat han jeuet jak u blang. Ya kan? Ureueng agam han jeuet jak u blang, han jeuet jak meu-u uroe Jumat, pakon bèk sampai hék gara-gara meu-u han ék jak u meuseujid. Nah, nyoe peraturan jameun. Nyang adak jeuet sampai uroe nyoe beutinggai peraturan nyan. Nyang binéh laôt han jeuet jak u laôt malam Jumat, geutakot uroe Jumat mantong i laôt. Pre. Maka malam Jumat geupeugah Yasin di meuseujid, malam Jumat geupeugah Samadiyah, malam Jumat geupeugah majlis taklim, malam Jumat peugah khauri. Pakon? Karena uroe Jumat kiamat. Ya. Maka geupeugah lam kitab, asai uroe Jumat, malam Jumat teungku, asoe donya nyoe keuot jih. Gunong keuot, laôt keuot, yo teungku. Nyang hana yo, nyang keunoe teungku. Itanyoe pada nyang peue malam, malam Khamés, malam teungoh Jumat. Yes! Nyang awak keu yes, meunyoe jeuet tabuka ulèe, takalon dalam kon utak, salah-salah dua kolor dalam. Maka itu hari-hari besar Islam. Ka, meunyoe meunan cit takalon. Pakon tapeurayeuk, tagisa maksud uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad ka geupeumulia Tuhan. Watèe geupeumulia Nabi, geupeumulia uroe lahé, nan deungoe dah. Ha. Kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng dan that bak pageue, meunyoe ka icok lé asèe pajoh geureungga, kan? Ha. Quran na mulia? Mulia. Cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutôi balot Quran. Meunyoe kulét leumo tabalot Quran, nyan poh 3 malam ureueng beuet, poh 4 malam, poh 5 malam ibeuet, bak icok Quran, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim." Icôm. Ban icôm Quran ka meucôm kulét, ha, ni pakon ngon i Quran. Tapi cicok kulét leumo balot keu tambo, peuduek meulasah. Nyoe poh 3:30 jihambo lé ureueng. Peugah aneuk muda 3:30 teungku, sidak kayèe hana jimeueng, jimeueng geu peunyampoh, icok meujipoh tu. Ipèh geureumbang-geureumbung, geureumbang-geureumbung, ipèh tambu. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, itu nyang bak ureueng poh, keupeue neupoh kayèe poh 3:30. Cok lé aneuk muda nyan, sawoe hai bangai hai. Man sawoe keupeue neupoh lôn? Ha, ka meungon lom ngon tambu ma, keuci meungon ngon Quran. 3:30 kucôm. Ya, ni. Artinya udép tanyoe juga menurut ngon. Tameungon ngon agen sabu-sabu hana payah piep ari, hana payah peubloe ari, ngon mantong bu. Nyan meunyoe itamong polisi, awak nyoe plueng ngon jih. Plueng, taplueng nyoe jih hidup droe. Itanyong polisi, "Mana dia?" "Itu, Pak." Nyang hana itu nyoe. Nyang hana meurusan tanyoe payah plueng. Pakon meunurot nyan ngon deh. Tapi cit tameungon ngon ureueng saleh-saleh. Ho aneuk muda Karieng, na hawa jaroe bi balek-balek, icôm bi balek-balek ka hawa. Hana payah beuet deh. Hana payah beuet meungon ngon ureueng nyang icôm jaroe dah. Soe nyang ka icôm jaroe lé ureueng? Inoe Abu Lam Kawén, meunyoe idéh Abu Kuta Krueng, ngon Abu Kuta Krueng meungon. Teuh jak ngon Abu Kuta Krueng nyang meunoe, jak ngon Abu Kuta, cok jaroe tanyoe ju, culok ju lam geutiek Abu meunoe, mat jaroe Abu nyoe, pura-pura Abu hana jak. Ha, meunan. Ho nyang jak Abu, teusitak ju nunggu jaroe nyoe lam geutiek Abu. Ban troh Abu, iteugom jaroe Abu, nunggu icôm jaroe Abu lé ureueng, iteugom Abu, teungoh icôm jaroe Abu, tajok ju jaroe nyoe teuka. Iteumong silap nunggu. Jaroe Abu lhèe goi balek-balek, jaroe tanyoe dua. Teungoh icôm jaroe tanyoe teuingat lam até, cirét keuneuk nyan han. Tapi singoh ban hana lé tameungon ngon abu-abu keudroe geutanyoe keudroe, jangankan icôm jaroe, meusaleuem hana soe beuet lé, ya kan? Ban ka taputôh konek bahasa jih, hana lé koneksi keunan, ka habéh urusan. Lagèe tanyoe teungku taduek bak wifi, koneksi keunan teungku ban tawoe rumoh, hana lé koneksi, putôh, hana buka sapeue lé teungku. Ya, meunan udép tanyoe lagèe nyan. Nyang keujeuet tanyoe meunurot ngon. Hai. Nan deungoe beu teuk. Ureueng inong ngon ureueng agam geupeugah lé Allah bandua manusia. Meusti tacok bak, tajok bak dokto, tayue plah ureueng agam dari ulèe beutrok u punggong. Tayue plah ureueng inong dari ulèe beutrok u punggong, bèk taeu rot luwa, taeu rot dalam. Pat beda dia, ka hana beda. Peue hana beda? Ureueng agam na utak, ureueng inong na utak. Ureueng agam na até, ureueng inong na até, ureueng agam na ginjal, ureueng inong na ginjal, ureueng agam na lambung, ureueng inong na lambung, ka mandum na kan? Saban kan? Nan teupat saboh hana saban. Ureueng inong na rahim. Ureueng inong na rahim, ureueng agam hana rahman. Tacok ureueng agam nan geuraman, taplah hana rahman di dalam. Tapi ureueng inong mandum-mandum na rahim, peue rahim. Rahim nyan sifeuet Allah, Rahman, Rahim. Meunyoe meunan na teumpat geupeugah lé Allah lam ureueng inong, rahim teumpat nyang meunyoe meunan ureueng inong ka geupeumulia rot nan Tuhan. Supaya ureueng inong nyoe mulia, cok ikat droe ngon ureueng nyang mulia. Ci meungon ngon ureueng mulia, ngat mulia lom. Ci neueu tanyoe ureueng inong meunoe peugah Tuhan. Ci neukalon beuh peue nyang lôn peugah nyoe nyambong mandum, tapi sipeue teuk han nyambong beuh. Ha, sidroe ureueng inong geumeukawen ngon polisi. Berarti nyoe pak polisi, peurumoh gobnyan peue takheun? Ibu polisi, kan? Ha, nyoe ka nyambong, kan? Meunyoe lakoe koramil, berarti ibu koramil. Meunyoe lakoe camat, ibu camat. Lakoe mukim, ibu mukim. Lakoe geuchik, ibu geuchik. Ha, lakoe imum, ibu peurumoh imum, imum kan? Ha, ci neukalon. Mandum nyambong. Meusti lakoe bos, peurumoh bos. Lakoe toke, peurumoh toke. Meunyoe lakoe pimpinan dayah, peurumoh geuh peue takheun? Ha, nyoe ka nyambong. Lakoe pimpinan dayah, tapi umi geuh. Padahai teuta-eu umi nyan umu geuh 30. Atau 25, lakoe 35, peurumoh 25. Tapi 25 kan babah tamat kuliah mantong, tapi umi geuh. Umi itu ibu. Nyang habéh kurang geujak buci umu 70. Teuntèe ban namiet, umi ho ya. Maka ma geuh umi ya. Abu cit umu 70, di umi jih umu 25, maka ka tuha aneuk ngon ma. Ya kan? Umi jih kheun, ha, umi ka, umi neupeugah bak abi jih, neuyue jak u rumoh teumalam leupah mugreb. Ya, kalau umi ke, umi artinya ibu. Ma geuh nyoe aneuk umu 70. Mak 25 umu. Ka nyambong kan? Ha, tapi meunan geupeugah Tuhan, rupanya geupeumulia ureueng inong nyan gara-gara mulia lakoe. Meunan tanyoe mulia lakoe. Maka sini geupeugah neukalon, Nabi Muhammad nyan geupeumulia Tuhan karena gobnyan Nabi geupeumulia, peue nyang meunyangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Ie babah Nabi, ie babah geupeumulia. Karena Nabi mulia, ie babah mulia. Dubna mulia ie babah Nabi, watèe hijrah Nabi kan geuplueng teungoh malam, geuplueng teungoh malam ngon Abu Bakar. Nabi kan geuék lam guha, geutamong lam guha. Guha Sur, geutamong dalam. Rupanya watèe ka teungoh malam, nyoe basa tanyoe ka lheueh geudalam, nyan geukheun bak Abu Bakar teungoh, "Abu Bakar, nyoe pat, lôn sang keuneuk teungoh that nyoe hék that." Neukheun lé Abu Bakar, "Keunoe neuéh bak leumong lôn, ya Rasulullah." Geuéh bak leumong Abu Bakar. Teungoh geuéh lam leumong Abu Bakar, Abu Bakar geupeuteun, hana geugok-gok, teungku bèk jaga Nabi, sayang that keu Nabi. Rupanya iteubiet uleue plak icok. Watèe icok meukeumong di Abu Bakar, ka keumong Abu Bakar ka ijo. Geupeuteun lé Abu Bakar, ié mata ék peuteun, meurô teuk rhot bak muka Nabi. Rhot bak muka Nabi, pruet teukeujot geukalon Abu Bakar ka ijo. Geutanyong pakon Abu Bakar, "Ikab lé uleue, ya Rasulullah." "Man peue jeuet hana teupeugah lôn, sayang that lôn kalon droeneuh, ya Rasulullah." Oh, geubeudôh Nabi, phuh, geurudah ie babah, geusampôh bak badan Abu Bakar nyang keumong lagèe that, lagèe that kulét. Nyan ie babah Nabi, ureueng keumong geusampôh lagèe that, ie babah nyoe ureueng lagèe that geusampôh keumong. Ka beuo beda. Aneuk Nabi i babah. Peue lom geupeumulia Nabi? Iek ngon ék Nabi geupeumulia Tuhan. Trok bak iek ngon ék peumulia sang hana payah peugah lé geuh. Man ék geupeumulia iek ngon ék. Ha, sabé takheun. Neutoe iek ék beukah santan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon ék hana beukas. Nyan teukan hana beukas. Karena teugeutôh ék Nabi nyoe, iek uet lé bumoe, suak iek uet lé bumoe, geutôh iek uap iek uet lé bumoe. Pakon iek uet nyoe, bèk tinggai ék Nabi na. Bèk sampai lheueh geutôh ék Nabi, geubeurangkat Nabi lewat ureueng likot nyang teupo ék, seuôt ék Nabi. Paleng kureueng meunan ikheun mantong nyoe jeuet keu hina Nabi, tapi meunyoe ikheun ék deungon lé gob, na, hana hina teupo ék, ék Daud, hana teupo. Paleng-paleng keu geutat, ya, dumpo. Ya kan? Ya, tapi ék Nabi lheueh geutôh, plak geutôh, iek uet ju i bumoe. Ya, ék Nabi, ék tanyoe nyoe lheueh tatôh, maté naleueng han gadôh ék. Naleueng keulileng habéh maté ék, hana gadôh. Paleng-paleng berubah warna sagai dari kekuning-kuningan sampai kehitam-hitaman. Dari warna meuh keu hi pisang talé. Ék tanyoe lheueh tatôh nyoe tapeusaban keu manok, manok hai. Takheun bak manok pajoh, pajoh, pajoh. Ya, sép ulèe manok han geumah. Na manok nyang ka teulanjur ipajoh nyoe. Biasa lheueh manok biasa teukeungok manok. Rupanya lheueh pajoh ék tanyoe han jikeungok lé. Watèe nyoe kong. Tanyong manok laén pakon meunan, oh, han jikeungok lé. Meuramah lagèe lôn pajoh ék nyan. Asai keuneuk kongok teuntang lagèe ini, teubiet labah buk, scatter, scatter, scatter. Oh, ék awak meukaji. Taba ka até, até, ipajoh. Na até saboh kali pajoh lagèe apa nyan, cit ka mumang geuti ni jak uku likot matrek. Lé até laén pakon meunan, oh, kèe mumang lôn pajoh ék bang, eh. Teupo ék ampa rumoh tu, oh, awak piah keureuja. Ha, ya, awak tabu-tabu, buat lagèe nyan, ka pajoh, kah-kah meuramah. Ha, ka? Hai, watèe lôn meucukot keu asèe-asèe tanyoe na meuhi beungèh. Tanyoe manusia hai mi meutuwah leubeh paléh tanyoe ngon binatang. Meunan paléh? Paléh tanyoe ngon binatang. Sini kalon tu. Dalam Al-Quran Tuhan geupeugah meunoe tu. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureueng nyang kamoe bi até kheun Tuhan hana seumiké. Geubi mata la yubsiruna biha, han tem kalon. Geubi punyueng la yasma'una biha, han tem deungoe. Ujong ayat nyan teungku, "Ulaika kal an'am." Awaknyan nyan lagèe binatang kheun Tuhan. Ini saban ngon binatang, geutamah lom Tuhan. "Bal hum adal." Akan tapi leubeh paléh jih ngon binatang. Rupanya teungku na sigoe-goe manusia nyoe leubeh paléh daripada na neupatéh droeneuh paléh manusia ngon binatang? Paléh manusia ngon binatang. Sini ubah. Sidroe ma teungku geucok ilée aneuk geuh, aneuk geuh tamat SMA. Geuseumeurah beungoh bak mon meulasah atau bak mon droe geuh idéh. Teungoh geurah-rah siluweue bak geubalek siluweue geukalon lam gantong nyan puta meubuliet. Geuculok jaroe lam gantong bak geukalon meubulat, meubuliet puta geubuka, bak geubuka la ilaha illallah. Sira lagak. Pai pajoh bah plam putéh. Kalon-kalon sang saja saka. Icok geurasa bacut gura that geunyum. Laén geuh tinggai geuh, oh ma ya Allah. Na geuh bak TV sang nyoe sabe nyoe. Nyoe sabu-sabu, Allah ya Rabbi, tigap lôn ka keunong sabu-sabu lagak. Allah, aku ka nyoe buet lawét nyoe patot ku sapu han luet lé dah peugah, oh Tuhan. Geucok sabu-sabu geupula puta lé mai bak mon lam bajèe kutang geutak. Woe lheueh geudah haja mandum mangan ie mata geuh gak peugah bak ayah, ho neuh. Puta. Lé tigam nyoe, kai mulai ya, kai nyoe aneuk lé. Puta ya. Sabu, ya Allah, danku. Patot keu jih ni deungoe sapeue lé, lawét kai piep sabu. Pucok lé yah, culok laju lam gantong laju. Iwoe aneuk geudong bak babah pintoe, geutumpang keu iang yah. Pane kawoe, Din? Woe bak ngon, Pak. Ngon dah. Ngon. Bak thawa. Bak tidong. Tidong dah. Tidong, tidong Bang Din. Ma aku. Kurang ajar kah? Bu kubi lhok lagèe. Ujong kah bak sikula ngat jeuet keu manusia. Uroe malam kukeureuja nyan ka pajoh lawét nyoe. Udah lé bak nyan. Peue kutamah keuh? Kugeujang bak takue maté keuh. Aka piep sabé. Nah, lupa na, lupa na, dua kah meureumpok. Lagèe bui kah. Ha, lu, geukheun lagèe bui. Nyan meusi likot moh gobnyan na bui, teungku kiban peurasaan bui. Cit gitu. Nah, ya. Meusi jeuet ipeugah haba bui, seuôt lé bui likot. Oh, bèk dudoe lôn jeuet pajoh teubu-teubu, oh. Seuôt bui laén nyang meurukok dan tapi ya dudoe nyoe ma tu. Ikheun sabé-sabé bui deh, ka bloe pertalite na tatot rumoh ma tu. Ka tudoh tanyoe piang teubu-teubu. Ha, ni. Itu oleh bui. Aneuk tanyoe main chim ku. Cungok lé ah. Bang guru tanyoe, kek, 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 tanyoe kek. Ma keuh kureueng aja kah ka main chim. Ulama-ulama mandum ka geupeugah hareuem main chip, teungku dakwah tiep malam geupeugah bak khutubah Jumat nyan geupeugah nyan ka main. Kureueng aja lagèe asèe gadoh ka main chip lagèe asèe. Itu lah asèe yum. Oh, kamoe hana HP. Tu lah asèe, kai mu Facebook ngon tau. Pajang main chip. Nah, ni leubeh paléh. Paléh manusia ngon bina. Nyang keujeuet nyan awak main chip, awak main tu nyan beungèh, peutrok bak bui ngon asèe beungèh kawan. Sebab teuka salah-salah keudéh jak peusalah bui. Peugah lé bui papu kureueng aja main chip paléh keuh. Asai ka salah awak kah cit keu kamoe sabé keuduluh lé yah keuh. Kai deh, ho ka trok cerita. Nabi Muhammad trok bak iék ngon ék geupeumulia, talong geupeumulia Nabi Muhammad. Silop, silop, silop geupeumulia. Nyan meunyoe ka mulia ureueng, silop mulia. Allah Taala geupeumulia Abu Kuta Krueng, nyan silop-silop mulia. Silop Abu Kuta Krueng mulia. Hai lôn tanyong bak droeneuh, swallow padum yum inoe? 100 ribèe. Oh, siplôh. Bukon 100, meunyoe 100 ku kali ukeue hana kujak dakwah lé, wak bak silop keunoe. Hai teucok idéh sikureueng 10 ribèe, pulang na 100 man, sabab saboh umpang ku juta jai péng. Le péng nyang ya dakwah ku. Dakwah hai silop. Ikheun keu lawan sabab silop leupah pun. Ka, sini kalon, silop swallow 10 ribèe nunggu. Nyan tho-tho, meunyoe nyang tho Abu Kuta Krueng ku, meuhai yum swallow. Maka jak Abu Kuta Krueng, meunyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tamong siapa? Abu tamong dalam, nyang likot nunggu silop sikana ureueng di. Inoe, gurèe tanyoe, Teungku Maman. Mak Irmin, dia yum di silop. Silop Abu, silop Abu. Hai, nyang murid kesayangan Abu Kuta Krueng awak. Ya kan? Ha, kan silop-silop tamong dalam, silop swallow, tapi na tho dijik dalam. Awak rayeuk inoe pih dijik silop Abu. Nyan kalon, pakon tho-tho Abu Kuta Krueng, man tho di nyoe silop swallow nyan, jak u meuseujid, payah bai kalkulator kira gadoh. Jak gadoh, tatuléh lom, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, meunyoe takeubah CCTV, CCTV jok. Hana icue silop, icue leumbôi. Teutasok leumbôi siblah, teudawa leumbôi sikureueng. Dua boh icue leumbôi. Ha, ni. Tupi ngu, ya tupi nyoe, ya tupi nyoe, padum nyoe untuk tupi nyoe. Hana leubeh teungku bak 50 ribèe lagèe paléng meuhai. Ladôm cit 30, ilôn nyoe bak meungut tupi-tupi, saya jak ngangon tukang muka tupi, hantom lôn bloe teuga. Cok ju teungku dua boh, po ju. Pajang bayeue, hom di akhirat bayeue, bayeue akhirat bayeue. Ka? Ha, nyoe tupi 50 ribèe saboh teungku. Ha, tapi tho-tho. Meunyoe nyang sôk nyoe Abu Kuta Krueng, nyang sôk Abu Mudi, nyang sôk inoe Abu Langkawi teungku. Oh ma, wah, nyang sôk tu sôk, nyang meuhai yum teungku. Nyang teungoh seumeubeuet Abu Langkawi, syah kusôk tupi peuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi Abu meunan. Bah tanyoe teungku kan lhèe meter lam tawet na, begitu. Ya kan? Kan keu tupi ya teuka Abu. Bloe tupi nyan sôk di nyoe, duek teuk bak wifi nonton bola poh 3 malam. Macam mangan, meusigoe ngon ulèe khôp. Wah, icok tupi luwa. Tengku. Meunyoe payah, meunyoe ka geupeumulia ureueng lé Tuhan, geupeumulia julek laén, geupeumulia laén. Peue-peue nyang na bak nyan peumulia. Nabi Muhammad karena gobnyan mulia, ôk Nabi mulia, dumpeue trok bak silop Nabi geupeumulia. Lôn peugah ceurita keu silop nyoe. Nabi Musa teungku bak saboh uroe geujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina, Masjidil Aqsa. Nabi Musa nyoe ka jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Watèe tabeuet, "Wa kallamallahu Musa taklim," dalil kalam, ya. Nah, dalil kalam, "Wa kallamallahu Musa taklima," Allah geupeugah haba, geumeututoe ngon Nabi Musa. Peugah Nabi Musa keuneuk tamong lam meuseujid Baitul Muqaddis, geubeuet ju aki nyoe. Ban geubeuet aki keuneuk tamong lam meuseujid, silap aki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, ho, suet silap. Bèk peutamong silap lam meuseujid, leubeh mulia meuseujid ngon silap peutaseuet." Meubruh suet silap Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj neuék u laôt droeneuh. Jadi meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Lé peue lé ka bunoe ka. Isra Mi'raj geuék u laôt beutôi. Nabi Muhammad Isra Mi'raj neuék u langèt. Soe mulia langèt ngon bumoe? Leubeh mulia langèt. Pakon mulia langèt? Ubena maksiet na i bumoe, hana i langèt. Ubena najih na i bumoe, hana i langèt. Ubena dosa-dosa rayeuk, ubena i bumoe. I Kariang nyoe dosa rayeuk, peue nyang hana? Ci neupeugah nyang hana, nyang na cit hana. Peue dosa rayeuk, Teungku? Dosa nyang paleng rayeuk lam donya selain daripada syirik kepada Allah. Nyang peurtama syirik kepada Allah. Di miyueb nyan dosa nyang paleng rayeuk tinggai seumayang. I Kariang na ureueng tinggai seumayang, peue? Peue mapa na? Dum. Nyang mana dosa rayeuk na i Kariang? Tinggai puasa, dosa rayeuk. Hana boh jakeuet, dosa rayeuk. Buka aurat, dosa rayeuk. Hana jak haji, dosa rayeuk. Mampu ka mampu, rumoh ubé raya, meutingkat lom, u Tanoh Suci hana jak. Rumoh tameh peugöt relief lom. Alèh nyan moto ék bloe, lôn tanyong bak droeneuh, bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Wah, ya kuah aku belawan. Soe peurunoe sunat bloe moto? Sipeugah tu. Teungku Muhammad peurunoe. Nyang peugah sunat bloe moto, payah habeuek keulai. Moto ék tabloe. Honda i rumoh, Nmax na, PCX na, lhèe-lhèe ploh juta. Tapi jak u Tanoh Suci han sanggob. Alasan tadi nyang peujak nan jak u Tanoh Suci, dalam panggilan Allah, Teungku. Kiban panggilan Allah, beujak malém u rumoh neuh. Peue sikula aneuk miet sampai tamat kuliah jak cok S1 sanggob, jak u Tanoh Suci han sanggob. Tanoh blang inoe sikrek, tanoh blang inoe di Kariang inoe, Teungku. Tajak haji meudua droe teuh lam gampông, tapi han tajak peubloe. Keu Allah tu, bah. Itu nyang meunyoe ka meunyangkot keu Allah, cit ka krieng. Cit na meukrieng ngon Allah. HP Teungku nyang 5-5 juta, yum HP 17 ék bloe. HP rumoh trok peuet boh HP, trok bak aneuk miet bak lahé ngon HP ureueng. Nonton YouTube ureueng aneuk miet. Han teungeut malah aneuk miet, ka jok HP sapo-sapo. Watèe tapeuriksa HP na yum HP, watèe tapeuriksa mandum nyan, na meulhèe ploh juta keu HP Teungku. Nyang han ék, nyang tabloe, nyang keu Quran Teungku. Cit tapeuriksa ateueh ureueng Kariang na Quran 10 boh sapo rumoh. Meunan peugah saboh 10, na. Padahai yum Quran nyoe takheun 50 ribèe, 10 boh baru 500 sagai. Meunyoe 100 ribèe yum Quran, 10 boh 1 juta sagai. 1 juta manfaat Teungku, tapi HP 3 juta, reuloh ureueng ngon HP. Meucre ngon awak HP, seulingkuh ngon awak HP, dumpeue na bak HP nyan. Göt na hinan, brok pile bak HP nyan. Tapi nyan ék tabloe. Ni sifeuet. Nyoe ambal, ku ambal i rumoh nyan, peuduek-peuduek nyan, tamong bak tamong jamé, yum ambal 3 juta, ék tabloe, nyang han ék tabloe, nyang keu tika seumayang ku. Taeu tika seumayang rumoh, dalam peunuwoe jameun, gamba meuseujid, pucak ka singét nyan. Hana hi droe. Tagosok-gosok, han teupat lé ku. Boh meusabah ku, boh anggor 70 ribèe sikilo, ék tabloe, nyang han ék tabloe, boh meusabah. Tajak u rumoh, lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum, saya na boh meusabah that." Geupreh lé that, geuplueng bak mon, jak cok taloe timang, geucok-cok jok nyan. Nyan lé akai nyoe. Helm, yum helm, 300 ribèe. Nyan mandum ék bloe helm, kareuna Honda barô, sôk helm barô, bèk i drop lé polisi. 300 ribèe, 200 ribèe, ék bloe helm, nyang ék bloe tupi jak seumayang. Nyang tupi nyoe ék bloe 50 ribèe, sabab peureulèe keutuhan, jak seumayang. Maka na nyang teuh jak seumayang, sôk tupi pèt, puta u likot, nyang paih takue-takue puta u likot. Aneuk asam sangkot ngon Tuhan, cit ka kriet. Aneuk akai nyan, bajèe ureueng inong nyan, oh, ma, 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 that yum bajèe ureueng inong, nyang model meusutel panyang, nyang trok meusijuta teungoh keu ni. Ongkoh rebonding ôk, peudeupa ôk nyang trok 200 ribèe, 300 ribèe, nyan mandum ék nyan. Nyang han ék, nyang keu Telekom, han ék lom. Tidak eu teuleukom, ék lalat inoe na deuet droe lé. Nyan asai meunyangkot ngon Tuhan cit ka kriet. Jak haji nyang teungoh. Laén mandum teungoh. Nyan, rumoh ubé raya peugöt. Teuka nyang bak ureueng na hawa, jak tanoh suci hawa, teungku meuheuta, teungku tena péng tamah depu. Tena péng bloe taloe teungku. Nyan meunyoe lagèe nyan, niet neuh lagèe nyan, teungku jangan ka u tanoh suci, u tanoh mirah han droe jak. Beuneka cit sidroe, nyan cinta geutanyoe kepada Nabi. Geupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe nyang jak saweue lôn, tai lheueh maté lôn, tai lheueh wafeuet lôn kheun Nabi, "Faka'annama zarani fi hayati," saban lagèe saweue yoh udép lôn. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe jih ka saweue lôn yoh udép lôn, nyan wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu jih, peurtolongan di uroe akhé. Ya, walaupun Nabi ka wafeuet, jak ju jak saweue Nabi, saban lagèe tasaweue yoh udép. Beuneka ju. Cit neukalon watèe jak haji teungku, uroe nyoe ureueng Aceh cukôp kaya-kaya teungku, walaupun na ipeureumah bak Facebook saboh-saboh rumoh ipeureumah, nyoe rumoh karap reubah, Aceh hana adil, tapi Aceh kaya teungku, rak teuh segi kaya Aceh. Ya, cit neu, walaupun na gasien. Di Jawa teungku, hai di Jawa, na lôn jak-jak u Jawa teungku. Jakarta kon na lôn dakwah-dakwah keudéh na ureueng tanyoe dui deh kan? Ya kan? Di Jawa teungku meusti tajép keuratindeng saboh. Siap tajép keuratindeng. Idong aneuk miet, idong ureueng ipreh teungku bak binéh. Ipreh, ilôn ayah lôn peutaba, mau? Enggak, Pak, jangan, Pak, ipeugah. Peugah ipreh, rupanya ipreh tabloe, taboh plôk nyan, nyan teng nyan. Phom tatiek phom itu kau. Kaca aqua nyan teungku meusaboh han tinggai Jawa, icok ipeusapat awak nyan, nyan dup ya. Nyan broh teungku ipeusapat jeuet keu péng Jawa. Broh jeuet keu péng. Di Aceh, péng jeuet keu broh. Kan? Kan péng jeuet keu broh. Teubiet keunan u Blang Malu, keunan tajak bak galon nyang keunan tajak uci bak jalan. Malam lumo that jai bak jalan. Lumo padum saboh yum, trok 15 juta teungku, tapi jeuet keu broh nyan. Taék u Geumpang, keubeue ubé-ubé raya keubeue teungku. Inan bak jalan keudroe, beugeupeurumeun dah. Padahai yum keubeue 30, 40 juta saboh teungku. Inan yum, jeuet keu péng, jeuet keu broh yum péng. Kaméng, kaméng tajak ipi di teungku luar biasa. Di kota Sigli keu cukôp lagak teungku, tapi malam man lumo hai keunan. Kaméng na kupok-kupok ilong teungku ngon moto. Hai ka lôn ba supir. Ikoh kaméng cu, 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 moto ku teugai plu lewat mai, tajoe aneuk, tuam, puai keudeh. Pai ku pike mai lôn. Nyoe baru peugah, ha, nyoe peugah apa ya, sampai hari. Kaméng pih hana dusoe teungoh malam, pat deubeue man. Meunyoe reuloh moto, ka payah tabayeue jih lom. Ka payah bayeue moto lom. Nyan hana meusapo. Igrong-grong, igrong-grong. Teungoh tapajoh sie kaméng, nunggu teungoh taduek lam keudè, itu memang kaméng udép lom. Ikeu nyan kan pajoh. Ilôn kutu, Pak, cit jak ilôn kutu. Nyoe talôn peugah suboh, ku kan dapat hai pagi, ya kan? Tak jai ureueng ku. Leumo, ikeu kan dua polsek nyang meulapor. Tipu roh meulapor, peue lapor, kan? Inan leumo, ya, roh. Meulang kawan ureueng na, meusapat-sapat ureueng pih na barô-barô. Iya, iya, beulanja cit beungoh sang leumo. Lé Allah, ureueng pun. Han, nyang ban ureueng Aceh, péng jeuet keu broh, i Jawa broh jeuet keu péng. Tapi nyang jak u Tanoh Suci leubeh le Jawa ngon ureueng Aceh. I Tanoh Suci nunggu nyang supir moto, supir moto jak tungtung awak Indonesia, tengok nunggu awak Jawa menunggu, awak Jawa menunggu. Nyang tukang ato-ato nyoe icok HP, telepon keunoe, radio, sapo-sapo awak nyan teugadôh awak tanyoe, tanyoe na bak gleueng jak seutôt ju. Awak nyan seutôt tanyoe deungoe. Nyang magun-magun di Arab nyan, di Arab nyan, di Tanoh Suci nyan, cit nyang bak Teungku Haji mandum nyoe dalam beurah. Awak Jawa magun nunggu. Nyang keujeuet gulai plik hana ideh sebab awak Jawa magun mending gulai plik. Lôn na lôn kalon nunggu tukang gulong-gulong tika lam Masjid Madinah, lam Masjid Nabawi, Masjid Nabi tukang gulong tika, gulong-gulong. Awak Jawa, lôn tanyong dari mana? Indonesia. Indonesia apa? Masya Allah, lôn cok seudeukah lôn jok. Awak Jawa nunggu. Awak Jawa cit nunggu teuh musim haji peuleumah nunggu. Tukang ojek naik haji. Tukang ojek, awak dari RBT. Tukang bakso ayam naik haji. Security naik haji. Kan ya kan? Sampai nyang viral saboh tukang bubur naik haji. Ya kan? Na filem kan? Tukang bubur naik haji. Tukang meukat bubur, haji. Igob kulak i meukat ék waji, i karieng teungku toke sawét hana ék waji, hoyak lé mai. Toke pabrik padé hana jak waji. Dumpeue na, nyang na kafela Honda hana jak waji. Alasan hana wajéb lom. Peue hana wajéb, meu hana wajéb. Nyoe hana wajéb, neuwoe bak ma, yue tagun wajéb, yue peugah wajéb, pajoh wajéb, wajéb. Honda lhèe boh rumoh, moto na, rumoh ubé raya, pageue Stanley padum yum. Eh, dah peugah, pakon jak u Tanoh Suci nyang teutem nyan. Nyan alasan tak nyang keujeuet geutanyoe kriet ngon Allah. Bukai lé, sineuk beuh. Nabi Muhammad, bunoe langèt cerita bunoe. Maka lôn peugah bunoe, ikari nyoe leungkap maksiat nyoe. Tinggai seumayang dosa rayeuk, tinggai puasa dosa rayeuk, buka aurat dosa rayeuk, hana jak haji dosa rayeuk. Peue lom nyang hana ikari nyoe. Meuzina, meuzina na ikari peue hana? Nyang na ureueng seuôt na. Hana peue dah thom cit na. Cuman meunoe Teungku, cit kalon zina, ya, zina. Itanyoe uroe nyoe zina nyoe keu nyang na deuh pandangan mata tanyoe, hana talhôh ngon agama. Ha, maka lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe taeu seupintas lalu ngon mata hana, tapi watèe taeu tapareksa ngon agama ka na. Inoe zina, Teungku, ka meunoe zina nyang zina nyang taeu nyoe. Ban taeu rumoh saboh na rumoh lhèe buleuen hana iduek lé rumoh nyan. Bak simalam, hu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reuma-reuma. Su ureueng teuh toh lam rumoh. Beudôh aneuk miet muda pakat ureueng tuha jak geurebek. Bah geurebek Teungku, aneuk agam saboh, inong saboh, bandua tan bajèe Teungku. Nyan zina kan? Ka. Saboh, saboh teuk keunoe zina. Na moto saboh idong meunan jalan, kaca ka itôb, meusén ka maté, tapi moto meugok-gok Teungku. Meusén Toyota kalon, rupanya udeb meusén Sinto dalam. Tinggai teumuplak. Kan? Beudôh jak geurebek, ban taeu ka meuzina lom. Ha, kejadian di Banda Aceh, jimeueng bak galon, ureueng jikheun artis lom, artis, artis. Bèk tapeugah soe, ya, geubuet lom tu. Ya kan? Ha, hana cambuk tu bak artis. Ha, lam moto jimeueng ku, lam moto. Ha, ideh i Banda Aceh, i Langsa jimeueng cit lah. Bak lapangan Merdeka nunggu, bak lapangan Merdeka Langsa. Deungon ipék bendera dua ai. Deungon glang-glang tiang bendera. Lhèe na jimeueng glang, lhèe na. Kok jih kai na. Dua jimeueng cit, na gabuk cit, kai cok ijok bak WA dudoe. Nyan zina. Tapi neu-eu teuk zina uroe nyoe nyang tantang keu nyan zina. Tapi na zina nyang gawat lom, kok ramé ureueng meuzina hana geu-eu ureueng, meunoe cerita. Nyang geukheun zina, guru nyoe lôn peugah zina lé lakèe meu'ah bak zina nyoe melakukan hubungan badan antara seorang laki-laki dengan seorang perempuan yang tidak ada hukum nikah. Watèe hana tameunikah, tapeubuet ata nyan zina geuboh na. Bila tapeubuet ata nyan cit, tapi na itamong huköm nikah keunan crup lheueh meunikah, nyan kon zina geuboh nan, peue cit? Junub. Maka ureueng meukawen kan junub. Maka watèe junub teungku na manoe jih, manoe junub. Nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani, ya kan? Doa manoe junub. Ha. Ureueng meuzina hana manoe zina teungku. Na niet manoe zina. Nawaitu raf'a zinai. Hana. Meunyoe meunan teungku ureueng meuzina nyan li meuzina manoe teutap lagèe sa jih. Tanyoe meusti lheueh tameujunub, teungku, siap lheueh tamanoe junub. Jeuet seumayang, jeuet puasa, jeuet mat Quran, jeuet tamong meuseujid, ka jeuet mandum. Gara-gara lheueh manoe junub, awak meuzina teungku, hana sapeue pih. Sabab jih meuzina teungku. Meukiban cara teungku lheueh manoe-manoe jih, jeuet tamong meuseujid, dosa jih. Hana manoe zina. Meupakan peue meunan tu, nyan keuh dosa keu jih. Allah ka geutham nyang geupeu peubuet. Meukiban cara teungku, dong teungku ka jih pulang keunoe taubat. Oh, taubat. Meunyoe ka taubat, lheueh manoe keulai, ya, baru peubuet. Nyan taubat. Meunyoe meunan zina teungku gara-gara hana meunikah. Ah, jinoe meunoe cerita. Sidroe ureueng di Karieng teungku geupeunikah aneuk geuh. Watèe peunikah aneuk, huköm nikah nyoe beuna wali. Wali nyoe na syarat jih, wali nyan bèk pasék. Kiban pasék wali? Peubuet desya rayeuk pasék. Meugeupeubuet desya ubeut beukeukalan deungon desya ubeut bisa pasék, apalagi desya rayeuk. Toh desya rayeuk, tinggai seumayang, pasék, hanjeuet keu wali. Tinggai puasa, pasék, hanjeuet keu wali. Hana boh jakeuet, pasék, hanjeuet keu wali. Ka wajéb haji, hana geujak haji, pasék. Cuman bak haji nyoe teungku barô geujira pasék, watèe maté. Plak maté, pasék. Sigohlom maté, kadang gohlom geuhuköm pasék. Pakon? Karena wajéb haji seumeu udép sigoe. Kadang hana geujak thôn nyoe, geujak thôn ukeue, hana geujak thôn ukeue, geujak thôn ukeue. Meunyoe na umu geubantai, bèk karu, ya. Hai. Hai, bèk karu, ya. Bèk udép, bèk udép. Ka, meunyoe meunan teungku, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Hana jak beuet desya rayeuk, kabirah, desya rayeuk. Ah, inoe na beuet na dah. Di meuseujid na peue malam beuet. Soe gurèe tanyoe seumeubeuet? Muhammad seumeubeuet. Beuet na di meuseujid hana jak beuet dosa rayeuk. Pasai? Watèe tanyoe ka pasai nyan jeuet keu wali nikah. Ha, meupeunikah dak aneuk. Watèe peunikah aneuk geudang yah, hai seumayang tan di yah, hai beuet tan di yah, hai buka aurat yah. Meunyoe meunan hana sah jeuet keu wali. Watèe hana sah keu wali, hana sah nikah. Watèe hana sah nikah, peue ta kai peulaku? Zina. Ha, nyoe keuh cukôp ramé nyoe lam. Si leumo lhèe boh undang gok bena tuléh na, "Hadirilah pernikahan anak kami." Nyang beutôi kon pernikahan, "Hadirilah penzinaan anak kami." I meuzina meudeh sigoe Teungku, prak pruek malam nyoe meuzina, icok lam namiet mudam nyoe na idrop iba meulasah i teumanoe nyan, abéh ié saboh kulak. Ka abéh urusan, sigoe meuzina. Tapi nyang model meunoe tapeugöt undangan tapuwoe rumoh Teungku, ma aneuk cucoe meuzina, nauzubillah min. Nyoe nyang cukôp nyoe. Maka hati-hati, keu soe hati-hati, keu kamoe agam. Tanyoe jeuet keu wali, maka droeneuh nyang na aneuk dara rumoh beugöt-göt. Neujak beuet, neuseumayang, neutaubat bak Allah. Tinggai seumayang kamoe Teungku mandum tinggai seumayang, kon droeneuh tinggai seumayang, lôn tinggai seumayang, tapi takaba beumeunyeusal teuh. Ka jeuet jak beuet, cit na jak beuet, Teungku seumeubeuet, beudoh jak, neujak aju neujak duek-duek mantong neumeusadeue bak tameh teukanai nyan ka beureh. Hanjeuet ku Teungku kon bak droeneuh seumeubeuet, na gurèe seumeubeuet, neuduek mantong. Neuduek aju, neubloe kitab neuba. Hanjeuet ku kitab Teungku, neuba aju, meusti puta kitab seumeubeuet. Sapila, tiru seulaki. Cok neuba aju, trok keunan pura-pura nyang, Abi, lombai padum, Abi? Lombai 120, neulop ju bak teungoh, wah, duek ju, hom, duek ju laén. Kita nyang lengon pat keunan ju bak keudroe. Kana pahala. Pahala bloe kitab, pahala ba kitab, pahala mat kitab, kalon ateueh kitab. Maka salah leumbot, nyang laén masalah. Duek ju keudroe. Oh, hai Teungku, lôn ureueng inong hék that, Teungku jak u blang, hai Teungku, han meunyoe neupeuturot blang nyan cit na blang, han habéh-habéh blang nyan. Habéh blang nyoe maté teuh na blang luwah lom, blang pada maca jih. Hana pat ateueng, meusamu-u that. Pajan habéh jak u blang. Maja banyak sigoe-goe na tapre, nyan pane mungken sabe-sabe ke, na watèe sakét, na watèe meuhalangan, tapi hana halangan tajak aju. Oh, jak u blang Teungku, hana masalah, neujak laju, neucok kitab neuba. Hanjeuet ku kitab, neumè buku, trok keunan tuléh. Hanjeuet ku teumuléh Teungku, hana buku, hana kitab, neumè bantai. Cok bantai that lagèe ti. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Tukang jaroe Abi, cok. Lé Abi hon jak. Ma Abi lôn jak beuet si Abi. Mare aneuk kita roh Abi. Noe Abi utai, jak u blang noe. Bunoe peunutôp Abi, han lôn karat laju, singoh hana pat lé tamong keunan, jitamong lé meutamong ulôn karat laju Abi. Oh, ma hék that-that malam nyoe Abi, kadang lakèe meu'ah Abi, kadang teungeut-teungeut lôn eunteuk gèt bak tagoe tu. Aduh, bak tagoe keudroe tu. Abi seumeubeuet, lhèe ôn teusumplah. Abi lhèe ôn kitab, lhèe ôn beupeue. Tak tagoe nyan nyang keudroe. Nah, nyang model kan nyang tumbon baju, nyang model tumbon bunoe teugi. Kali lôn éh bak galon di malam. Lôn woe sipoh hai. Nyoe lôn malam nyoe nan dipeue, keujeuet lôn lakèe kursi bunoe kai peugah podium hai lôn dong. Lôn woe blang Pidie di. Sisat lôn éh ho lah brak blang keujreng. Lôn jak baroe, lôn jak dak takengon, lôn pike teumbôh podium Naga Raya, atau lôn jak mu sisat tu yo, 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 luwes blang keujreng abéh gunong, gunong manyang-manyang datang. Watèe lôn eu teuh gunong ka, karap pok bak langèt keuphon. That nyang lôn. Maka hék that-that lôn peugah keunoe bak geuchik, uman neupinah di podium, neubeuet kurusi saboh utak hék lôn peugah, maka lôn lakèe kurusi. Peue péng. Ai na pernah watèe lôn woe malam, ku lôn éh bak galon, lôn peudong moto-moto ka hék ka teungoh malam peudong bak galon. Lôn kalon deuh sang hai ka hék, hai lôn éh lé teungku lam moto, lôn jak éh deuh bak musala nyan bak galon. Sa meutamong lôn keunan, lôn kalon teungoh ureueng ko tumbon ku, geuéh na. Nyang keumudian nyang geuéh. Ingat ya Allah teungku, lagèe taéh bak musim kurnia tu. Simalam beungoh han teungeut lôn mieu, hana teungeut. Sira lôn duek lôn teumike, ya Allah teungku, lôn simalam han teungeut ngon gobnyan. Peurumoh gobnyan meuthon kok bisa teungeut. I peurumoh gobnyan meuthon ka sajan nyan teungeut. Beutôi na geukheun lé peurumoh, bèk neupajoh lok lé, bang. Neupajoh bu lé. Gambar model deungon bukai lé. Nyang keuneuk peugah bunoe ku. Ha, kan? So, beutôi. Teungeut mantong nyan, meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Nyang teungeut bak beuet, nyang keuh jak ju bak majlis taklim. Ha, nan, ban teuk ka jula bacut ting su glah, ka beudôh ju, jép kupi ulu ya, awak. Kita lewat ya, dengan kena 70 rakaat sembahyang sunat. Udah juga dah pada ya, bukan? Kupi ka na gob ba, keunan duek sagai teumanyong ka na gob, seumeubeuet ka na gob, tinggai duek deungoe nyang hana tem puta lé. I kamoe jameun meukeubah ma, meukeubah yah, meutheun deuk lam dayah deh. Meuya éh lam dayah, éh lam dayah, kok jra mieu, ilong ka lôn kurasa kok jra. Tuboh teungku hana beudôh tajak bak tima, jak tima bak tanyoe. Hana tajak bak mon, jitamong mon lam kama. Brum, itu manoe mah. Padahai gurèe, ka teuna kèe tu. Kèe mah, bukèe wayang Nabi. Ya, ilong meunan jih lôn keu ketua umum wilayah meukeusumanoe dah wayang meundu kèe keubalah dendam tu. Cuma meunoe hana keubalah keu guru awai, keubalah keu wayang, ya. Ukok pintoe geurubong, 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 kuhui bak kula geude tu. Meunyo nyan tayue azan trok bak kula teungeut, ilah, meunyo bak kula teungeut. Kok sakét até, tanyoe tawoe dakwah, teuh lidah tapeugah jih lôn teuma. Kok kira lôn seumeubeuet, malam lôn seumeubeuet, beungoh tu. Ilong trok bak Cina lah lôn seumeubeuet ku. Cina lôn seumeubeuet. Cina jameun Islam tu, inong ku lôn seumeubeuet, kok lagak Cina ku lôn seumeubeuet ilong, meukawen lewat Pidie. U Pidie meukawen, keunan u Peuta dah keunan Beureuleung keunan, Gongrong ah, tamong dalam Beureuleung, keunan meukawen. Nyan aneuk murit lôn saboh Cina. Nyoe lé kayue Medan lom. Ha, kok baik lôn seumeubeuet jih. Coy gob. Bukan. Kai lôn nyang teumeucok dah sibuk dah. Bukan terus cerita. Ya, tak ramé murit lôn. Ramé murit lôn. Lé, oh, takujak lewat nyoe na nyang lôn keurilih. Ka meuntèk ka jeuet keu peurumoh gob. Ka sambang-sambang itu. Ka meureumpok lôn, "Teungku, lôn nunggu murit droe, akan lé ku tu." Belom ka ék moto kèe-kèe nyan duri li. Awai jih ék moto kèe, nyoe ka ku ék jih. Nyan duri li jih. Ka lé, bukan lé hok ka trok cerita, cerita jameun ka beuh. Deuk kok deuk deuk. Ilôn ku mak ayah lôn, awai meulinggai, mak lôn meulinggai, manyak kon meulinggai mak. Ilôn sidroe ku bak dayah, deuk-deuk droe keunan bak dayah. Teumeung éh bak gasoe mi, nyoe leubeh baroe nyoe. Awai ateueh lé lôn. Ilôn barô meuteumeung éh ateueh gasoe na meuninggai syedara lôn saboh. Watèe meuninggai syedara lôn, gasoe bak manyèt nyan ku. Li putreun manyèt keudeh ikheun lam ramè ka jong ku hai lé saboh. Nanti nyang barô teumeung gasoe. Gasoe manyèt teumeung éh. Ka yue hi-hi ku lagèe hi manyèt lawét nyoe nanti nyang apa. Tika seumayang na meuninggai syedara jih sidroe teuk. Ijok meusala tu, nampak ka jok, jok seudeukah. Hanjeuet meusala, aneuk meusala tok, bui saboh, ka saboh saboh. Macam tu ulah deungoe ku beureukat. Nyan kalian hék dah. Uroe nyoe hana hék lé ni abu ron. Pakon? Ha, ipak abi tanyoe, gurèe tanyoe, Teungku Muhammad, beureukat ho Kuta Krueng geuplueng. Tanyoe hana payah taplueng lé Kuta Krueng. Nyan dari Kuta Krueng ho geujak, geujak peugi keunoe. Tinggai duek-duek sagai, preh-preh na. Duek ju. Hai Teungku lôn malèe ku hana seudeukah. Ku bèk nak pike keu seudeukah, nu asai kan tem jak ka bèk. I kamoe Teungku kon udép kamoe kon ngon seudeukah droe ngon bèk salah. Tantang ureueng seumiké meunan Teungku, pane keu awak seudeukah nyan, oh kon. Aci neujak rumoh lôn, ilôn Teungku teuh uroe buet ku meutani keudroe, ilôn blang ku na lôn handi. Lampôh ku meutani Teungku, dumpeue bak kayèe na bak lôn, pula bak kayèe macam, luwah ku pula bak kayèe. Hana kujak udép ngon seudeukah droe. Ha, bèk na pike tantang nyoe ka neubi seudeukah nyoe ka kaya Teungku, ban na seudeukah droe neubi, ku seudeukah gob nyoe. Ilôn gurèe-gurèe lôn ba u tanoh suci Teungku, nyang seudeukah droe neubi. Uroe nyoe lôn jok seudeukah keu lôn, lôn jok seudeukah keu gob lôn, lôn jok bak dayah, bak dayah. Na aneuk miet dum bak dayah. Ha, meunan. Jadi meunan kamoe udép. Kamoe Teungku gurèe-gurèe kamoe, seumeubeuet kamoe Teungku hana meuupah. Cit tanyong bak Teungku Muhammad, padum geubayeue keu Abu Kuta Krueng watèe geuyan buet jameun, meusiribèe na. Oh na ka geujok, geujok péng nyan kon keu Abu Teungku bayeue péng minyeuk, bayeue listrik dan sebagainya. Abu pane na, pane jak udép ngon seudeukah nyan. Padum taneuk bayeue nyan. Nyang keujeuet bèk pike nyan. Jadi hana tajak-jak, hana gurèe, hana tajok seudeukah, bèk nyan pikeran. Jak aju jak beuet peugadôh bangai bak tanyoe. Oh, masalah na leubeh neubi lé Allah, tajok keu gobnyan, ka geupeurunoe tanyoe nyan, wajar tanyoe jok, tapi ka hana jak patok, ya kan? Hana ubah nyoe kupeubuet droe malam nyoe payah bayeue 50 ribèe ka hana. Tanyoe agam tajak keunan Syam, paléng tapiep rukok, tajok rukok saboh, nyoe keu teungku, jok rukok sibak tajok. Meusaboh bungkôh beujeureung bak tajok. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bukai lé, ho tapeugah cerita bunoe, ka tapuwoe keu cerita, Nabi geuék u langèt. Nabi geuék u langèt teungku ngon silop jiék. Langèt keusa ngon silop, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, trok bak langèt nyang keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, di langèt keutujôh nyoe na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langèt. Paleng mulia aras nyan. Bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, na bak kayèe raya sibak geuboh nan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampéngnya na syurga Jannatul Ma'wa. Hinan di aras nyan malaikat mandum, malaikat-malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah hinan meusapat. Watèe trok Nabi bak aras, Nabi muphom, nyoe aras nyoe mulia. Meugeusut silop, geusut silop di Nabi watèe keuneuk ék bak aras. Neumeusu Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk sut silop." Ha ni, Nabi Musa geuyue sut si, tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk sut silop." Leubeh mulia tayue tapak gaki gata nyan ngon aras Muhammad. Laulaka, laulaka, nyoe tagurèe kheun bunoe, ma khalaqtu asya. Dak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugöt, meuaras hana kupeugöt. Meunyoe meunan leubeh mulia tayue tapak gaki gata ngon aras. Sôk silop, gilho bloh aras ngon silop gata. Geuék ju Nabi ngon silop geuék ateueh aras. Bak lôn na kitab lôn jak dakwah u Medan nunggu. Ijok kitab saboh lé awak Medan, na aneuk Abu Keumala di nunggu. Lôn piôh bak saboh hotel, Hotel Grand Jame di Medan. Rupanya bak Hotel Grand Jame nyan tiep malam minggu na beuet bak hotel nyan, luar biasa. Ata ureueng Matang Geulumpang Dua, Haji Ridwan nyan. Tapi geukheun bak lôn nyoe meunyoe neujak keunoe Medan nunggu, hinoe kon sunat, wajéb éh. Wajéb éh bak hotel nyan geupeugah. Lôn éh bak hotel nyan hana payah bayeue, watèe beungoh kujok seudeukah lôn keu lôn. Meubalek, biasa kèe bayeue keu awak hotel. Tapi malam nyan amplop meuteumong beungoh nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh, hotel gratis, nyoe sapajan nyang neujak Medan keunoe piôh lôn. Hana bayeue keu droeneuh geupeugah. Hinan beuet. Geujok kitab keu lôn saboh. Nyoe kitab ata Abu Keumala. Lôn buka kitab nyan, lôn kalon dek nyan. Geupeugah kamba silop-silop lôn lé Abu Keumala. Ya, maka nyoe cerita meurumpok lam kitab nyan. Nyan keuh maka silop Nabi geuék ju ateueh aras, geubloh ateueh aras. Na tom neueu silop Nabi droeneuh? Hana. Nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana, deungon gamba jih na bak tupi ureueng agam. Keunoe nyang sôk-sôk tupi haji, lakèe meu'ah nyang sôk tupi haji, ladôm na tupi lawét nyoe ka ipeugah gamba meunoe, ateueh ulèe nyoe. Sap gamba nunggu. Jadi gamba nyan teupeudong nyang lagèe geureubang meuseujid nyan. Ha, meunan gamba sap meunoe ateueh ulèe nyoe. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Ma peujeuet peuduek bak ulèe, rupanya aras teumpat nyang tinggi. Bak manusia nyang tinggi, rakson geubalek bacut daripada aras. Peue makna rakson? Keupala. Nyang keujeuet peuduek silop bak ulèe nyoe. Walaupun tanyoe na ulèe laén di miyueb. Ulèe teuôt maksud lôn. Tabalek u bagah, bèk ulèe nyoe phon. Ha, tapi nyang tapeuduek aras ulèe rakson keupala nyang tinggi, maka peuduek bak ulèe. Nyang keujeuet nyang bak tupi geutanyoe nyan, nyan gamba silop Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala kon hanya geupeumulia Nabi Muhammad mantong, trok bak silop Nabi geupeumulia, darah Nabi geupeumulia, nyoe hana dum peugah lé. Meunyoe meunan ék Nabi, ék Nabi, nan Nabi geupeumulia, trok bak uroe lahé Nabi tapeumulia, wajar that-that geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, tanpa terasa mi rab siteungoh sa neukalon. Ya, insya Allah lain watèe dan kesempatan. Karena lôn tuan jauh that, lôn woe leumo that, laén that ka. Hai lôn meutuléh, insya Allah lain watèe tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Sebagai penutup, tanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak.